Un felis felis atardi pa Sharida Silva piloto nos ta kere ku su kurpa ta bon awe tambe pa tur nos fanatikonan di deporte di 94.7 FM Stereo tambe Feliciano piloto manera kustumber tras dje kanopinan awe. Ami, Renny Winklaar tambe ta ei pa duna bo informashonnan deportivo. Saludo pa Wote Emerenciana aya na Colombia, pa Erika Mercera, pa mi tanta stimá Inés Martes, tambe mi mama stimá aya na Kòrsou, Yolanda Eisden. Nos ta kargá awe tambe ku informashon deportivo, pero mirando ku na horizonte nos ta mirando Dia di Rincon, nos tin ku bai ku un krioyo pa nos sinti ambiente, kuminsá sinti ambiente di Dia di Rincon. Lo hasi pa bo. Rikesa di Rincon. E rikesa di Rincon, di Rincon mi daba hende. No, no, mi lombrishi ta dera den Rincon. No, mi lombrishi ta dera den Rincon. Lose pa mi, rikesa di Rincon. Bunita folklor, bunita tradishon i talento na monton. Rincon, ta bo alma i kurason, dushi pueblo di Rincon. Rincon, ta bo alma i kurason. Dushi hom, bo cara keto hom. Rikesa di Rincon, nos tur ta kla pa bai celebra Dia di Rincon un bia mas despues di dos aña cos wak para ketu ketu. Hendenan ya hendenan na Kòrsou awey cuminsa prepara, esunnan di Aruba tambe prepara pasobra Dia di Rincon nos comunidad ta cay riba un djasabra. Si, segun mi dia 30 ta djasabra. Dia promé ta dia di obrero, anto segun lei laboral, ora ku dia di obrero kai riba djadumingu, bo ta haña dia dos liber. Ke men di nos tin un wikènt largu, ke men Kiko para ketu? Ke men di shownan na Kòrsou ei, prepará di Aruba, di Hulanda, prepará e siman di dia di Rincon ei bo bin pas'el na Boneiru pasobra bo por bin fo'i djabièrnè. Bai te djaluna tardi hon. Pa esta bo para keto hon. Jammer si ku e dia liber ku nos a tin, nos a kustumá kuné riba djaluna bia ke ta kai den weekend ke men efekto bo no ta bai sinti el asina grandi despues kasi e kambio ei. Ke men, ya bo sa, di Rincon ta na kaminda, prepará bo pa bin Rincon. I a mientras tanto nos ta bai ranka sali ku nos deportenan ku nos tin awe. Un kantidat di deporte. Ayera mira ke e fanatikonan di Real Madrid ta kontentu pasobra nan a logra pasa pa e siguiente buelta. Aki nan na Boneiru koriente a bai den tera kora pasobra tabatin un fusil manda nos. Nan sa ku ta fe Rusia el a bini bin bin bula tur fiusnan den tera kora i a paga lus ku e wega no por a termina entre Estrella i Ekipo di Uruguay. Nos tin tres, nos tin un grupo di hoben tambe ku ta biaha pa Kòrsou pa bai partisipá tambe den un organisashon di tènis òf un evento di tènis ku tin aya na Kòrsou. Tur e informashon ei nos tin pa bo, pero djis un break chikitu nos ta bin bèk ku tur e informashon ei pa bo pasobra e deporte djawe ta bala bala manera wòti semper ta bisa bo. Bunita folklor, bunita tradishon i talento na motor. Bunita kultura, bunita kustumber, bunita folklor, bunita tradishon i talento na motor. Rincon, na bo alma i kurason, dushi pueblo di Rincon. Rincon, na bo alma i kurason, dushi pueblo di Rincon. Dia 30 nos ta bay wapa den Rincon manera semper tabata. Nos a custuma cune pa hopi aña. Mi tin wak cuanto aña nos ta bay celebra dia di Rincon. Hopi aña. Mi ta corda mi ta bin basta aña pasobra mi ta biba na Curaçao siendo di di Boneiru di bario di Rincon mi ta subi boto of avion bin Boneiru pa nos bay dia di Rincon. Di Rincon mes bo ta yo? Di Rincon Polaga. Mi ta yu Sergio Winklar. Mi no ta de esey. Sergio Winklaar ta di Rincon. Mi lombrishi ta den Rincon. Mi ta bai kobesa ke mira pa tur hende mira. Asina. Kompleto. Nos ta kla pa ranka sali ke prome informashon di deporte. Mira aki. Jonathan Libiana praktika ku Atletico di Flamingo. Para keto. Jonathan Libiana tabata hungador di el a yega hunga den ekipo di Jong Colombia. E aktualmente tabata forma parti di e ekipo di futbòl na aya na Sapaté Victory Boys. Esei ta Jonathan Libiana a praktiká ku Atletico Flamingo. Nos no sa ke ta bai keda ku Atletico Flamingo, pero la nos keda pendiente p'esei. Pero nos ta bin mesora, mesora, ayer anochi den bario di Terra Kòrá. Tur hende ta entusiasmá pa mira e partido entre e e ekipo di Norte Saliña ku ta Estrellas enfrentando ekipo di Uruguay. Tur dos ku uniform nobo nobo. Nan a presenta ku uniformnan nobo nobo i asina pa nan a topa ekipo di Uruguay i Estrella aya. Basta públiko a yega na e wega pa nan bai mira e wega, pero e wega sali bon. Un partido ku ámbos ekipo bini pa demostrá ki kalidat nan tin na hungador. E wega a keda na 32 minüt di e promé tempu i no por a kontinuá mas. Asina sosodé ku e parti di e partido ei, koriente a bai den e bario i ta pone ku e wega para. E lider di kampeonato ku ta Patrick Mariano a informá nos ku lo buska un fecha nobo pa asina e wega por kontinuá i yega su final. E men di el a keda na mas o menos 32 minüt di wega ku el a para i ora nan haña otro un fecha nan ta sigui na 32 minüt bai bai terminá e partido. En e momento ku e Partido aki a para pa motibu di koriente. Estrella tabata ariba ku skor di dos pa nada. Sí, Estrella tabata ariba dos pa nada ku na for di di sinku minüt di wega tabata e hungador, hey, e hungador ku a sali for Atletico Flamingo bai Estrellas ku ta Nigel Coffey. Nigel Coffey ta habri e markador na un minüt ku un tiru di distansha ku a sorprende portero Clara. Ku no por a klara den glor i despues ku e partido a sigui desaroyá nos tin ku bisa bo ku e ekipo di Uruguay tambe krea basta oportunidat. Nos a mira den ekipo di Uruguay algun kolombiano moviendo ku velosidat basta alto huntu ku e rumannan Clara den e parti ofensivo. Nan a krea nan oportunidatnan pero nan no a skor. I mirando e desaroyo di e partido na di 23 minüt. Na di 23 minuut Adri Silberi ku un tremendo tiru e ta hasi e wega dos pa nada. Un fusil manda tur hende keda puntra ku ta fe ban di Rusia ku Ucrania nei e e e fusil ei a bini. Ku Clara a bai hasi tur su intento pa por a salba su gol pero e bal a resulta den net. Un pronto recuperacion tambe pa Clara cu durante di e hugada ey haci su esfuerzo, el a bin lecciona su dede y e no por a sigui mas den e partido. E partido no a dicidi ainda y mester a continua mester continua un otro fecha ke Mandy Estrella ta dilanti dos pa nada en espera di un otro fecha pa cu e partido aki. Nos a comprende cu e e tiro di gol e tiro e Fusil, hòmber nos tin por bisa hòmber ku Adri Silveria mande e úniko hende ku a firma e gol ei ta Ryan Marta. El a keda ku pronto lo e poste riba e medionan sosial pa asina tur hende por disfrutá di un tremendo tiru di Adri Silveria di distansia, un bala ku a keda liña stret bai resultá den gol. E asina ei na di mas o ménos 32 minüt di wega. Koriente a bai suku suku den bario di Tera Kòrá i e partido no por a kontinuá pa loke ta trata ayera anochi. Keda pendiente e próksimo partido ku tin planiá pa hunga ta mañan djabièrnè ta entre ekipo di Vitesse i ekipo di Young Boys ta bai topa otro aya na Stadion Ibi Serrao den bario di Terra Corá vèlt di ATC. Esei ta loke nos por duna bo pa futbòl ku ta tin ayera. Nos tin tambe ku algun di e hóbennan, un par di hóben ku a bai Kòrsou, nan a bia pa Kòrsou. Awe nos a komprendé nan a bia pa Kòrsou ta trata di Shaquin Zaragoza, Kayden Domacassé i Iziar Leclay ku awe huntu ku algun hóben mas nan a bia pa Kòrsou ku nan Entrenadornan ku tambe ta hasi e biahe aki pa partisipá na e kompetensia di Domino Pisa, esaki ta den tènis, no? Fin di siman aki na Kòrsou, nos a komprendé esei tambe ta bai tuma lugá. Esei ta den e parti di tènis. Manera nos a bisa bo, Jonathan Limbiana a praktiká ku Atlético Flamingo. Otro informashon ku nos tin. Ta di Aruba, nos keda riba e angulo di futbol interinsular aki. Seleccion di futbol di Aruba cu dies refuerzo den wega amistoso na cas. Nos a comprende cu Aruba si ta sigui move cu nan seleccion. I nan ta bai den e fecha FIFA nan ta bai enfrentá un grupo di hungadornan di eksterior, hopi di nan ku ta militá den futbòl na Aruba mes. Esei nan ta bai pa dia bintisinku di mart próksimo nan lo hunga den stadion di Dakota, selekshon di Aruba kontra un ekipo. Internacional consisti di futbolistanan for di exterior kende ta milita den futbol na Aruba. Na Kòrsou aya den parti di FFB tambe bo ta tin ku e presidente di Victory Boys, Micheline Merceli, a bisa aunke Shahin mes a entrega retiro mester bai segun regla. Esei ta den e parti nos tur hende sa ku Shahin. Elage a tuma su retiro tambe for di Federashon di Futbòl di Kòrsou i pero di parti di ekipo di Victory Boys nan ta bisa tur kos mester bai segun regla si, esei ta bèrdat. Otro informashon nos tin di Victory Boys, Victory Boys rumbo pa 70 aña aya na Kòrsou para ke Victory Boys un tim ku ma e idea nan a kuminsá ku mi a kuminsá un bala den e parti di nos tin. Si nos tin ku bisa bo ku den Victory Boys nos a kuminsá den e parti di junior tempu ei. Den junior nos a kuminsá move den futbòl serka Victory Boys nèt na momento ku nos a tin ku subi pa e divishon honor òf pa bai den e tim Señor, nos a muda bin Boneiru i akinan nos tabata nos a bai den ekipo di Vitesse ku tambe ta un ekipo ku ta bisti berde ku blanku meskos ku Victory Boys. Esei tempu ei nos wowo tabata ta mira berde ku blanku komo algu ku nos tabata mira komo un speransa i nos a bai Victory Boys tambe. Nos tin entrada di nos Amigu, hey, nos por canta happy birthday pa e mucha homber que drenta studio aki. Happy birthday to you. Happy, happy birthday to Sí. Happy birthday. Ah, no, amor, ela bem baixinho, sim. No, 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 stop di canta mesa. Para, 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 stop, stop, No, stop. no. Wile kosi pa mi, wile, wile. Wi, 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 wi. Wile pasó. Rewe, rewe. Sí, pasó e guy aki mester a bin ku bolo ku koi bebe ku tur kos. Juni Gil mester a bin ku tur kos pasó ta dobia el a hasi ai. El a hasi ai ayer atardi kuator despues di bain seis ora ahi. El a hasi ai i despues di dies ora di anochi el a bolbe hasi ai atrobe. Mane bo di. Sí, nos tin Juni Gil den studio contento di su alma, di sigur un tremendo partido cu tabata tin ayera entre den Champions League di Paris Saint Germain y Real Madrid. Paris Saint Germain tabata dilanti uno cero, a cuminsa e wega uno cero, despues Mbappe un bia mas ta mustra su habilidad ta bay ariba haci partido un pa nada den wega di ayer cu aldo bira dos pa nada den global y asina ya tur hende a cuminsa pensa cu tur cos ta cla pa Real Madrid. E manera cu Paris Saint Germain tabata domina riba tereno ey a pone cu tur hende manera a perde speransa. Un dado momento Santiago Bernabeu tabata ta ketu ketu simplemente sinta disfruta dje show di Mbappe riba tereno hunto cu Neymar, Verratti y tambe Messi. Pero den di dos tempo. Den diesshete minuut di wega so e mucha homber ki ta tin mester ku ta ku ta Benzema. Den diesshete minuut so e ta tin mester pa el a disidí e wega na fabor di Real Madrid. Ora ku a bin un fayo di parti dje portero di Paris Saint Germain, einana ya bo a kuminsá sinti e tenshonnan serka e para e parisianonan i aya bandanan. Un Real Madrid manera cos ka resucita, un fanaticonan ka lanta biba ke ekipo. Juni Gil, pabien! Renny, bon tardi, bon tardi abo radio scuchanan. Ya, mi tin cu bisa bo danki na Dios, bendicion di Dios pa e prome pabien ta esun cu mas e aña awe. Mi ta gradicido. Si, pero e delivery ta treceno. Mi ke mende hopi bia fiesta. No, pero ese nos ta sigui canta. Nos ta sigui canta, nos ta sigui canta. Hopi bia fiesta ta cuminsa. Ta ora yega momento di canta bolo, e ta yega. One? Si, Renny, one mi di Saul, ya, mi ta gradecido. Kema, hoki bo bisa nos e fiesta cuminsa ayera cuator. Masha, masha ora. Si, mi ta gradecido y bisa, ya, m'a yega Abraham. Prome bia den mi bida ku tiki tenshon, mi no sa dikon, pero. Enrique, ta bo pa yega 50? Si, ta bo pa yega 50. Oh, mas si bo bani 55 na ta bai cabo. Si amo mira bo mi di no hay mucho amo ki ta den 50 plus e ta move. Ta mi seriedad ku mi respet. Ta bo pa yega den camino nos tonga No, pero ta mi respet y mi seriedad ta buta mi pa ta pensa asina, one? Semper bo sòrg di respetá hende y disipliná. Si, Renny, biniendo bek riba ayera. Ayera tabata tremendo, caminda mi sitio m'a bay, mi ta mi ta gusta bay un caminda sitio trankil, anto mi ke sa ta mi meta ala hende. Anto enan cu ta bini un te dos ta Real Madrid, sobra tur ta contra Real Madrid. Pero lubidando cu ta La Liga, ta Real Madrid ta sacando cara. Di Spaña, pasobra tantu La Liga komo aktualmente den Champions League nos tin pa sigui, so ta hopi trabuko mas tin pa topa. No, pero Barcelona ta un hopi tardi. Sí, pero si bo mira bon nan ki tur enan ku ta bin si nan wega loga di nan apoyá Real Madrid, nan ta bai kontra Real Madrid loga ta ken nan ta. Ta men kolo ku bo no, ta men ku ayera bo bisa mi PSG bo ta. Ok, ta di respetá, pero mi a bisa bo si. Bon, ya como no tin fanatico di PSG ki nan a asumi mi mes a tuma e posicion di ta Paris Saint Germain un rato. Mi nomber ta bon skibi. Bo nomber ta bon skibi? No. Hey, Feliciano drecha su nomber. Mi nomber ta J-U-N-N-Y G-I-L-L. Ke men e U tin un kita. E U. No, no. J-U-N-N-Y. Si, si. Dubbele N, Y, juist. Johnny Gil, corrigiendo. Anto e U kite. Ah, si? Si, kite U. Ja. Gil. Gil. No, Gil. No, hopi hende no por pronostiké, pero mi fam ta Gil, no Gil, ni Jill, Gil, Johnny Gil. Gil. Si. Si. Biendo bek, Ren. Pa G, pa G por pronuncia U, e G, e G, e mester tin un U su tras. Meneer, meneer, meneer di skol. Si, no, Gil. Si, Renny, mi ta un hende ku hopi fe, e wega ta ta hopi tenshon bèrdat. Biniendo bèk mi a bisa na half time, tenshonnan keda trankil pasobra e wega aki ta bai sali tres pa uno. Anto mi di ku nan ta bira un outogol, un pinalti. Anto nos a clausur'é cu un gol. E penalti no a cay, otro gol si a cay. Sí. Fallo di e keeper tambe, esey ta ta e penalti. Anto esun caminda cu Benzema a clausur'é, pero un tremendo combinacion como a bisa ayera entre di Benzema hunto cu Vinicius. Bo ta mira hopi di e sigur. E speed ku Vinicius tin, ku ta buta el yega e bala, anto e assist. Awe mainta mi a lanta, anto mi ta pensa bon pa hopi hungadó di bala wak ora bo ta pèrdí, mientrastanto rèfri no kabe wega, hasi esfuerso yega. Tabata tin hopi reklamo riba e hugada di e keeper di Paris Saint Germain. Ku tur hende a mira ku ya, el a komete e e Eror. eror, pero e bandanan ta bisa e arbitro mester a pita pa un infrakshon No. kontra e e e portero. Si bo ta un real deportista bo ta wak e ku ta su fayo, ta uno. Dos, el a kita e bal mehor ku hopi bia manera e un ora e refri ta tuma si ku un gador ta pusha e otro ku man anto e otro no. Anto Por einan cierto, refri ku a fluit e wega ayera ta un kurasoleño. Si? Si. Si, si mi ta Danny sa. Micalele, Mica, manera mi sa, mi ta pronuncia e nomber, pero Danny, Danny Mica, Macaele. Macaele? Si, ta Makele. E ta di un yu Kòrsou e ta. E ta biba na Hulanda e a fluit e wega ayera. E ta bon. Sí. Pero biniendo bek enanan, bo ta mira e distancia hasta m'a conta bek cuanto Benzema p'e core yega enan. Como a conta su stapnan lihe lihe, un, dos, tres, cuatro, cinco, seis, djesun bia p'el a core yega enanan pa dado momento p'e por a keme. Anto ki a pasa ki refi e ekipo einan? E mes a disidi di bai kai. So bo ta mira el a importa un duw, A mi un ta pusha. e fallo de Pero e keeper tabata ta e e bira ke el a bira El a bira. direccion Anto di e- su gol anto e y no tardanza. scoge pa bai afo. Anto no ta prome bia ku Benzema senga gol asini. So hopi bia Benzema e ta manera ayera e tabata bisa un godonan yega serka, yega serka. Ke men bo ta mira ku Benzema un ora pa otro lo horta un dje golnan. No ta prome bia e ta hacié. Ja. Asina, um, Pero despues den di dos tempo bo ta tin nan e mucha homber tambe ku nan hinka den wega Rodrigo. Kai trese henter un otro dimension den henter e parti ofensivo tambe di e ekipo di Real Madrid. Ayera mi ta haña ku e kambionan a bini bon na nan na nan lugá. Un tiki un tiki si mi ta haña ka tarda si tabata riba Asensio. Asensio weganan sinki ta bira hopi grandi p'e. Anto mi ta kere tiki tiki Asensio mes ta buta su mes bai sinta un ratu pa sinta wak wega anto bin ke den wega. Pasobra komienso di wega asina hopi bala faya. El haña un bala den su pia e ta manera sa kua banda ku e bala, bala ta keda den pia patras. Ke men di bo ta mira ku Asensio tin ku bai un ratu sinta anto hinke den wega. Lucas Modric. Tremendo. Tremendo volante Tremendo. ayera sigur. Ayera el a mustra Messi tambe den ekipo Araketo. Ja, Mi te. Un informacion cu nos por duna bo Johnny Gil. E siman que nos abri siman caminda bo ta tin djadomingo e hungador Papi Seni hinca tres gol aki na Boneiru. Djamars Lewandowski hinca tres gol. Ayera Benzema tambe hinca un tres gol. Ke mento siman di hat-trick nos ta den. Si. Tres tres tres. Awe no, awe por kumpa 33 33. Si, 33 33 tambe paso por ta awe tambe lo tin hungador ku lo ta bai hinka tres gol, un Korekto. Memphis Depay. Pero nos tres tambe ta aki den hoy. Si, un informashon ku mi por duna bo ta ku lo siguiente, si bo mira riba e tabla di goleador di tur e enkuentronan ku tin na Europa, bo tin Lewandowski ku tin 34 wega hunga, Anto e tin 39 gol riba su nomber den tur e competencianan, tanto di liga, di Bundesliga, Champions League, cu tur eseinan. Esei ta debi na su tres golnan. Y tras di djei ta sigui Benzema cu tin 32 wega hunga di e temporada aki, cu 27 gol cu e tresnan ayera ta yega 30. Meskos Salah tambe di Liverpool tambe tin 27 riba su nomber y asina e tabla ta na e momentonan aki di esunnan ku ta hinka gol na na Europa ya. Salah faya dos gol ka dal den pali gol, anto golnan clave. Dal den pali gol, manera ora mi ta wak canal hulandes, anto nan ta papia hulandes, anto e manera ta bisa na spañó, palo! Ta dal den pali gol ku manera ta bisa semper Randy ta mihó amigo di e keeper. Ja. Ke men di si no tin e pali gol no tin reda. Asina. No si no tin reda, ta pafó dje boto. Pafó dje ta bai. O biniendo bek aki na Boneiru. Ayer ta tin un tremendo partido tambe. Bo a wak e wega ei of bo no? Net mi a sali pa mi bini Renny, mi ta kore bin, mi ta mira lus, pero di repente mi mira manera Mira pretu. pretu. Pero ora mi sa kara mi ta wak bon, mi ta mira manera mi no ta mira e lus. Ta vislumbrá den tera kòrá ku Nicky Boko. Mi di, Epa. Sigun mi yega mas serka, mi ta mira manera nan ta sali, anto e rei m'a komprendé mesora ku ta un blackout. Awo ami di, por ta ku Real Madrid ta haña un sponsor nobo, ku ta web. Pero logá m'a tendé bo papia, logá ta mi amigu Jan. A disidí bula e fiusnan paso pa komo mi a komprendé ku den tera kòrá ta tin masha hopi outo mes di web anto mi di por ta e bala lo bore nèt bai bi kibra e sentral patras ayá. No pero tabata un tremendo wega nos ta disfrutando dje partido ei ambos ekipo sigur sigur riba speed basta alto sigur tur e weganan nos a wak hunga e tres weganan ku a hunga djabièrnè djadumingu i ayera. Pa loke ta trata parti di futbòl di Boneiru, Lokal. bo ta mira futbòl lokal, anto bo ta mira ku serka tur ekiponan, anke ku aki aya ta tin e skornan tiki altu, serka tur ekiponan bo ta mira ku nan a prepará i ku serka e hungadornan bo ta mira e gana di kompetí. Pasobra di hunga futbòl Nan a sigui hunga futbòl, dibertí riba djasabra, weganan amistoso, tipo e weganan asina. Pero kompetí, bo ta mira ku serka kada hungadó e deseo i e gana di kompetí pa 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 nan ekipo i nan tabata nan hasi el den e mihor manera ku nan por. E weganan ta bai riba speed hopi altu. I dado momento bo ta mira manera tin hopi tackle den wega. Ku bo ta kere ku ta e motibu di esaki? Bo sa Rene pa prome pa pa di prome mi ke trese esaki dilanti pa parti di mi trabou mi no a bin pa papia di mi trabou pero e hamber ku tin awor ku bo mira ekiponan e manera ku nos tambe ta organisa pa ekiponan tin nan terenonan mi ta kere futbol ta bai krese. Hopi mas tantu pasobra hopi ekipo ta bay tin sufisiente tempu ku nan por tin nan propio vèlt pa train, ku no ta stroba otro pa baha kesun bo sa. Anto mi ta kere tin hopi tempu pa buta un training, pero e gainan tambe yega pasobra e tackle ta bini dor di hopi tempu sin un bala, anto hopi bia e kondishon tambe ta un ròl. Anto momento ku bo kuminsá kansa e tacklementu ta bini. Esei ta mayoria bia e ta asina. Pero mirando bek awor aki ku tin e wega aki, e Super Cup aki, ta bay yega kaminda ku bo ta bay mira futbòl. Anto e speed tin ku baha, e kòntròlnan tin ku bini paso bo ta train kon di bo mes. Pero momento bo tin kompetensia, bo ta bay drecha bini bek. Paso wak un wega djabièrnè ku a kuminsá entre Young Boys ku Real, bo ta mira un Real ku normalmente sa toka bala, anto un Young Boys ku ta un ariba speed. Pero Tur dos ta a keda riba speed. Tambe bo no a mira nunca mina cu Real a coge bala hungue patras. Bo tabata Papu so, Papu Marta so tabata tin ora mate. Mate wega hungue bek pa su defensa, Boa a bini, despues wega riba speed atrobe. Esun di djadomingo mi no a bay wak, mi a komende cu Flamingo a perde, cuatro nada. Mi no a mira, cuatro un, mi no a mira nan wega. Pero trobe por ta di hunga riba speed. Anto ki ora bo ta koe bala mat'é? Pasenan, tokenan, ken ta bira e hòmber ku tin ku risibí e bala, ku tin ku hunga e bala, ku e mester ta esun sentral, e kurason. Tamen si bo no tin e tèknikanan ei, e kurasonnan ei, bo ta keda hunga e bala riba speed, riba speed, riba speed, riba speed, te ora gol kai. Anto Ora ku bo ta buskando e gol, bo no haña e gol. Bo sigui un riba speed, ta mas goleado bo ta haña loke ku bo a mira e wega di djabièrnè entre Real ku Young Boys. Ayera kaminda pa mi bini mi no a wak, dus mi no por komentá riba esei, pero manera mi a tende bo bisa hoy na radio ku dos pa nada e wega ta ta. Dos pa nada e wega ta ta na 32 minuut di wega na momento ku el a wòrdu Koriente a bai. Koriente a bai. Ku e wega wòrdu pará. Mi tin bisa bo atrobe serka ekipo di Uruguay. Nan tin un par, nan ta tin un par di hungador kolombiano huntu ku sigur e rumannan Clara tambe den e parti di bolante ofensivo ku tabata ta Kombiná. kombiná bon riba speed rápido. Nan tabata kore ke men di ekipo di Uruguay. Bo por bai mira hopi di dje durante dje kampeonato aki. Djaya bandanan bo ta tin Estrella ku tin Obi ku ta train nan. Tur hende konosé Obi su estilo di training, duna training i kon seriedat e ta buta tras di su hungadornan. Kompañá huntu ku Francisco Rodriguez ku ta un coach venezolano ku ta asistent di Obi. Ami konosé kon Francisco ta duna su trainingnan. Trainingnan di di e parti físika hopi bon. E ta build up e hungadornan hopi bon. Mi ta kere e ultimo trainingnan di Estrellas ku Francisco lo a dirigí aki na e parti di e kondishon físika di e hungadornan. Ayera bo tabata mir'é for e komienso di e partido kon e velosidat ku ta sinta den e hungadornan di Estrellas ku ta hungadornan di speed kaba. Pero bo ta mira un desaroyo mas den e e e hungadornan aki. Jammer ku e partido no a kaba pa mi mira te na kuantu nan por a mantené e e e speed ei, e nivel ei di ekipo. Pero ya, durante ku e wor ki kampeonato ta bai kuminsá tambe, mi ta kere ku nos lo bai mira tambe un estrella tambe basta motivá i hopi di parti di e hungadornan aki di un nivel di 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 velocidad hopi alto riba tereno. No, te esei mes ta bay pasa, paso hopi ekipo ta a sigui tawata tin e hamber pa train, hopi ekipo ta sinti falta di e campeonato, hopi ekipo p'e preparacion cu ta bay tin ora campeonato cuminsa, nos lo bay mira sigur un bon futbol local na Boneiru kinan. Asina ta. Biniendo bek na Europa, awe ta dia di UEFA League, kaminda ku bo tin e partidonan di UEFA League ku ta bai tuma lugá, ku ta Sevilla ku ta bai enfrentá West Ham, bo tin Ranger ta bai enfrentá, nòmber un poko kompliká aki, mi mi menshoná un di e nòmber mi ta kere ta di Suisia. E otro partido ku tin nan ta Braga kontra Monaco, bo tin Atalanta ta bai enfrentá Leverkusen i un partido ku tur hende lo ta ansioso pa mira awe, sigur e fanátikonan di Barcelona, ta e partido di Barcelona kontra Galatasaray. Asina ei. Barcelona, tòg, mi sa bo no ta Barcelona, pero bo konosé futbòl di Spaña. Despues ku Xavi a bini bo ta mira un otro un drive den ekipo di Barcelona te ku awor aki nan ta na di tres posishon riba e tabla. Korekto. I nan ta den e e e e grupo ku tin ku bai Champions League na e momentonan aki te ainda. Kon bo a mira despues ku Xavi a bin e Barcelona a krese? Rene, wak, ora bo ta komo coach bo mester please un hungadó. Bo mester tin bo mihó djesunnan pa kuminsá kuné. Anto mirando kuman ta ta shòbel hopi. Anto mirando un mener ku e ta bai banki masha dia pa e rekuperá pa e bin bèk. Su peso ta subi. Ora bo pasa bala p'e bo no pasa bala den su pia. E ta hasi esfuerso. Anto kuman a bin kuné. Anto tiki tiki bo ta mira ku Xavi a manda tur hende bai banki. Buskando dos gai, dos hungadó ka bini a yuda awoki Aubameyang anto ku e bodybuilder gai ka bai kòrda ei, mi ta kòrda su nòmber awoki. Awor nan dos ei a bini i nan ta yudando Barcelona. Mi a sinta wak wega di Barcelona siman pasá djadumingu. Kere mi, mi por ta laga di ta Barcelona pero mi Porque tur Lalo ta hende. tende un papia di Barcelona, Lalo ta sintié contento. Sí, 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 sí. E pasó tur hende sinti contento. So nunca mi no papia mal di Barcelona. Mi no papia mal di Barcelona. Mi ta wak, Solamente ta mi ta superior wak, mi, na mi, Real Madrid juist, awor. juist. So ne, mi no, mi, mi no, mi, mi ta wak gewoon futbol, anto mi ta mira nan a desaroyá hopi bon. Mi a mira bek. E Barcelona ku bo ta konosé ku tokenan driehoek, bo ta mira ègt e bala ta rulera awor aki te na ora ku e meneer ku mi ta papia di dje di Hulanda ei, den selekshon di Hulanda De Jong. Memphis Depay. Ah, Memphis Depay. Bo ta mirando ku Memphis a bini i bo ta mira e pinan ke ta haña. E ta peza dumei pasobra e ke hunga su no ben di pico minuut. Hone? Ke ben di bo ta mira toch el a haña hasta e chens pa hinka gol, e penalti el a hinkele, e ta sintiele toch ku e t'ei. Pero Xavi ta haciendo un bon trabou, e hungadornan tambe ta haciendo nan esfuerzo y ata nan ta tabata te den boma ya, ta nan a bini na di tres lugar. E motivacion di Dani Alves. Dani Alves ka bin bek. Kere mi tin un kambio ta bini ku gainan motivá i ora nan subi riba hoki nan ta hasiendo un bon papel. Pasobra nan ta un tiki mala suerte ku nan tin a gol prome ku wega a kaba e tim kontrali a empatá te pasa nan bai. Ma e rebia a gana nan tambe. Si, awor ke nan ta riba Atletico Madrid Sí. den liga, Ja. ke men di nos por verwacht un tremendo partido ora ku den liga nan bai topa Real Madrid aki. Korektamente. Ke men tremendo partido. Pero baba nos wega ayera tòg? Sí. Ora ku nos ta hunga pa gana, ta hunga dunga pa gana. Anto esei mi ta keda hopi straño tin ora di Real Madrid. Ku hopi hopi bia bo no ta mira loke a mene ayera. Anto danki Dios ayera mi zag mashin ta tei. Awo, bo ta kere ku Mbappe mi despues e derota aki su desishon lo bai kai direktamente awo si pa Real Madrid? I ki bo ta kon bo ta bai mira Messi, un Neymar, nan ta keda demotivá pasobra e Paris Saint Germain ku tur hende ta ta premirá ku ta un di esunnan ku por a hiba Paris Saint Germain na kampion di Champions League pa promé bia. No ta e atrobe. E tin bai warda henter un temporada atrobe. Kaminda bo tin Messi, un edat mas grandi ta bai bira. Neymar ku poko poko ya ta manera disgustado for di futbòl mes. Mi ta kere ta konsentrá muchu mas tantu riba paranda den momentunan aki. Ta awor ki segun hende Neymar ta mundial e ta bai e ke yega bai mundial anto despues mundial resultado di mundial kisas e ta buska un otro ligas mas abou na e nos ta komprende ku ta Merca ta bai. Mi ta haña jammer p'e, bo sa Renny, paso manera ayera mes bo ta mira el a descontrola completamente, por poco el a cause un karchi kòrá tambe. So bo ta mira el a pèrdè control total. Ta tin un dje golnan ta na momento ku e a pèrdè bala ku Modric a hañ'é ka bai bai hasi e pase ka bira gol. Speed ku Modric a amo, bo a bisa bo dje Juana. Modric tambe a demostrá mi ayera ku e ta Juana. Lanta riba su do su cuater pianan mi di Jesus. Amo, ta ta una madre gaña, pero ta un meneer señor condicion. Wak, um, re, mi ta haña eigenlijk Renny cu um, um, Messi, bon ta mira e Messi mas di Messi. A yega un momento, bo ta mira cu Messi mester ben un tiki mas tranquil, y bo ta mira tambe el a cuminsa hunga mas pasivo. Ente Messi mas manera nos a, Agresivo riba juist. terreno. Ke ta contento, min sa. Mbappé ayera si mi a mira el a haña manera un disgusto ayera. El a haña un disgusto sigur den su parti defensivo. Pero mi a gosa loke bo a bisa ku coach Ancelotti a bisa anima Mbappé ayera. Mi a mira un video rati tambe kaminda ku nan ta anim'é. Fanátiko nan ta anim'é, keda anim'é. Pero bo ta mira ayera si e ke men di ambo atrobe mi no ta yegando. Ke men esei mi ta haña hopi jammer. Ta haña hopi jammer. Ku Mbappé ya hinkando su gol hasiendo hopi esfuerso bo ta mira e guy aki no ta super inteligente super inteligente bo sa mi ta pidi p'e yega liye bera Real Madrid modo ku e kombinashon di e ku Benzema ku ta dos franses ya. Kuma es ke nan ponga huntu den selekshon nan ta keda kombiná ya anto mirando huntu ku Vinicius e kombinashon el a bira hopi great mi ta bisa bo dilanti pasobra e hòmber aki no ta hasi wega e hòmber aki no ta pordoná anto su golnan ta inkreibel ayera e gol atrobe ta hinka el den huki kaminda un kiper semper ta bisa e kiper tin ku sera su huki kon el a hinka e den nan. Dia pasá tambe m'a keda wak e gol ke Lenka meimei di Courtois su pia. So Courtois ayera tambe un bala ayera i pasa meimei su pia, si. Pero Mbappe hinka tres gol ayera. Dos ta ta offside. Korektamente. Anto bo ta bolbe mira den tur su abilidat den e dos golnan ku ta offside ei kon el a el a definí, Pero su el a speed, score. su speed, su seguridad. E manera ora ke bai gol ta tira ta tira. Ku bo kue, bo kue, bo no kue, ok. Mira, nos ta kombersá bunita, nos ta kombersando ku Juni Gil awe di fiesta, selebrando viktoria di Real Madrid tambe, e ta di kumpleaño tambe awe. Mientrastando nos ta duna bo mas informashon deportivo ku nos tin ta di Major League Baseball a kanselá dos seri mas adishonal di e temporada aki. Na awor aki e ta programá pa kuminsá dia dieskuater di aprel. Major League Baseball pa tur esunnan ku ta amante di baseball di ligas grandi ke men di dos siman mas el a wòrdu posponé òf mihó bisa dos seri mas a wòrdu posponé ku ta te dia dieskuater di aprel tur kos ta programá pa kuminsá den Major League Baseball. Aya banda nan nos tin tambe un informashon di Macho Camacho aki tambe. Tur hende sa Macho Camacho, bo Hector Macho Camacho e boksdoi na 2012 huntu den un Pontiac of den un auto sintá huntu ku su amigunan a wòrdu balesá pa ku a kousa su morto. Awor aki nan ta bezig ku un kaso kaminda nan tin sinku akusado detené pa e kaso di morto di Hector Macho Camacho, tremendo boksdó denter su temporada tambe. Otro informashon ku nos tin pa bo ku ta definitivamente Djokovic no ta partisipá den Indias Wells. Den kompetensia di tènis, un otro informashon mas ku nos tin, esaki ta na Kòrsou no, selekshon di sòftbòl ku bista riba Suramerikano i Panamerikano. Ke hubo di Boneiru? Boneiru tambe ta tin sòftbòl femenino, na e kaso aki ta e damanan. Nos no sa kon Boneiru su parti di sòftbòl femenino ta, kisas Juni Gil sa algu kon bo ta na bo ta na in de bond kisas bo tin e desaroyonan kon sòftbòl ta desaroyá, sigur e parti femenino. Renny, informacion cu tin cosnan lo bay cana bunita. Na september nos ta na Hulanda, to keda te october ta tin un grupo di softball cu baseball ta traha nan. Ta tin conversacionnan y lo bay e parti semper di cabes cu ta un federacion ta bay ta e caminda anto bo ta bay mira desaroyonan caminda cu lo bay cuminsa drenta scol. Pa muchanan haña e kaminda pa un softball, anto asina bo ta kuminsá krese despues bo ta traha un selekshon pa bai bèk loke ku ta tin. Ke men di sigur mi tin ku yama danki sigur Neka huntu ku Marionela komo damanan, anto bo ta tin papa, bo ta tin Kumar, bo ta tin Jonathan. Un amigu di mi Por di cierto, nos Kòrsou. tin Jonathan Martijn mañana den programa pa nos papia over di Pony League. Sí. Pero mi ta papiando di eh, Jonathan Ah, De Wind. De Wind. Ah, sí. Sí. Um, tur ita ta na Holanda i neka sigur ku Marinela ta esunnan ku ta trek e parti pa tin e federashon pa e kosnan kana stret. Ranka sali, ya men di ta tur reunion poko dia kaba ku tur team, ami mes no por a keda, pero. Tin kaminda. Desaroyo na Boneiru ta bai krese den deporte, infrastrukturanan ta bai krese na deporte, anto bo ta bai mira desaroyo. Pero un kos mi ta pidi, ku ora abo ku ta mas grandi, ku ora semper trèk e hóben. So, ora bo disidí bandoná, yega e edat ku mi a yega aki, ku ora riba e hóben. Papiando riba softball, nos tin un hóben tambe aya na New York. Mi sa ku ta famia di Juni Gill e ta, esaki ta Tanisha Gill ku bon start na New York. E mucha e damita aki ta den parti di softball aya Tur na New Gill nan York. ta mi ta mi famia. Sí? Du duna mi nan numa. Sí? Sí. E e e e hobencita aki tin shete wega hunga, tende tende su record ke tin, e tin shete wega hunga, diesnuebe turno, e tin dos kareda. Seis hit riba su nomber. Um, e tin un, un doblete, cero triple, cero horon, 5 RBI. Un base for bola ricibi. Um, e ta Tanisha Gill. Bo a conta ruman di esunnan con e di den den ese e seleccion cu bo ta bisa ta famia Juni Gill, bo a conta famianan ta. Anto despues nan ba bin gebouw nan, anto nos ta wak cu tambe famianan ta. Correcto. Otro informacion tambe cu nos tin ta Dudley Leonora na Italia. Esaki ta den baseball aya na Europa tambe. Dudley Leonora cu tambe ta un yu di Corsou cu ta na Italia cu e cu San Marino. Esey ta Dudley Leonora. Y un otro informacion aki nos tin otro informacion importante ta cu Barcelona tin cuater alternativa pa Erling Haaland. Ta tur hende tin Bo hopi corazon, bista bo p'e. corazon a bati masha duro me, pasobra Real Madrid tambe ta ta su tras. Bo sa mi no ke un Real Madrid ku tantu hungadó, so mi tin kaminda espe pa buta tur hende. Ya. Ke men ku men Mbappé mes pa mi ta sufisiente. Ya men bo ta skohe Mbappé prome ku Haaland. Prome ku mi lubida no, la'i manda un saludo pa mi amigu Eddy Cristiano. Awor Eddy mester ta skucha. Eddie ta ta overkant di mi, Eddie yega yer, Eddie Junior kon ta e wega. E di ku mi despe wega, oh, bo kara ta tristu. Mi di kuné, no juist tristu, pero mi tabata konsentrá, anto mi a bai bin bèk, mi a bai pafó bin bèk. Anto mi bai pafó, mi ta tin e t-shirt blou tòg? Mi a kit'é, mi a bisti un blanku, anto dado momento despues mi a warda e t-shirt blou den outo. Dikon? E blou ta Real Madrid? No, bo sa ke ta pasa te ora mi ta kere den mi Of kuna. e blou ta Paris Saint-Germain? No, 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 no. Door ku, door ku eigenlijk mi ta tene bisti anto ma kite kambie, ya. Anto mi ta, mi mester a keda men kolo ku e hungadónan ta na blanko, ne. Anto ma kite, anto mi ta tene riba, riba tombang. Mi so mi di no, mi mi bute den auto. Anto mi bute den auto ei, mi di no, kos ta bai sosode aki. Sí, biniendo bek riba informashonnan deportivo ku nos tin tambe ta, hendenan di velosidat, hendenan ku ta gusta e parti di velosidat. Manera ta tuma luga tur djadumingu. Esaki ta e ultimo informashon ku nos tin tambe. Ta trata di Formula Uno ku a inisiá ku e pruebanan na Bahrein. I manera nos a papia di e team di Haas, Kevin Magnussen ta bèk pa remplasá Mazepin den e karedanan di Formula Uno ku lo bai tuma luga aya na Bahrein. Den ban di asiatikonan ey. Esei ta informashonnan deportivo ku nos a tin awe pa abo. Den studio nos a tin Juni Gil ku a bin selebrá su viktoria i tambe su kumplimentu di aña. El a bin man bashí en bin ku nada i nos ta ban sera nos programa deportivo awe. Mañana nos ta bèk. Mañana nos tin Jonathan Martijn. Nos ta bai papia over di Pony League ku Jonathan Martijn mañan. Awor aki. Nos ta canta happy birthday of nos ta pone crioyo? No, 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 un poco cayente. Nos tin bon cos awor. Nos tin bon cos. Laat nos manda hende kico tin pa nos bai Danki pa nos pa casnan oportunidad, comercial. Renny. Ayo. Ayo. Carniceria Latino pe carne mas dushi, mas sabroso di mundo, te carne nan cu bo ta cumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña ku nan ribsnan juicy juicy, liber di fèt, liber di hormona. Pasa buska tur bo kosnan na Carniceria Latino. Rèki nan ta bon surtí bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket seka long chun chang zeng e chines sin seng antriol pa riba antriol pa bou den stashi den montaña tur ta kumpra seka long paso long ta bende bon barata. Long ta bende bo mesa, kamara, ta bende porta i bentana aluminium, e ta bende tegels tambe. E no lubida ku long ta bende tur midi di tayer. Pasa kalon i lo keda kontentu. Long ta warda bo na kamin di bai Lagun. Long Chung Chang Seng, e chines sin seng. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubidá ku e Ford Raptor tambe tin e kaya dominá i no papia mes di e Ford Ranger. Rònt Boneiru bo pasa, bo ta mira e nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse Ta un di e autonan mas elegante ora e pasa riba karetera di Boneiru, no papia mes di e Santa Fe, di Hyundai pa bo keda ku fe, e Grand i dies, e Elantra, amo ta masha hopi model mes tin amo, hopi nechi model, e Tucson nobo nobo riba merkado, tur esaki di unda? Di Ackerman Auto Supplies. JC Herrera ku su Amstel, ku su Heinekens, ku su Vitamal, ku su Malta Amstel, ku su awa San Pellegrino, ku su juice Everfresh, ku su ponche Bonaire, ku su seta di oro, tur esakinan ta di JC Herrera. No lubida riba Amstel Bright i tambe Climax. I no lubida tambe ku JC Herrera ta ofresé bo tambe su, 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 Zulia. JC Herrera na kaminda Amsterdam. Napa Auto Parts, tur piesa pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, pump di as, Napa ta keda Napa. Ora bo tin mester piesa pa auto, ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña na Napa Auto Parts. No lubida ku Napa Auto Parts tin tire tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta hañ'e? Na Napa, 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 Napa Auto Parts. Special Security Services, seguridat di bo kas, seguridat di bo servicio, bo por laga den man di ken ku ta. Mi ta rekomendá bo Special Security Services mas ku klaro. Special Security Services. I no lubidá ku nan tin un kòntròle kamer tambe ku nan ta inspekshoná tur e kamaranan ku tin den diferente parti Boneiru instalá. P'esei ta Special Security Services ku bini der sa kabes nada por bai robes. Loteria Spa Boreal kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Spa Boreal ruman. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou, mi ta rekomendá bo Loteria Spa Boreal. Bo sa ku awor aki na playa bo por swipe tambe na e hoofdkantoor di Loteria Spa Boreal. Dies kantoor di numer rònt Boneiru i ku e mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor a trata bo na Loteria Spa Boreal. Suerte pa awe! Na nòmber di Loteria Spa Boreal. I Pòmp Stashon Rincon pa bo ta en trankil, Pòmp Stashon Rincon, gasolin, gasoil, bòt di gas chikitu, tur esaki na Pòmp Stashon Rincon. No lubidá tambe ku nos zeta bo motor, tantu di gasolin komo di gasoil. Pòmp Stashon Rincon, pa bo ta en super trankil, ta na Pòmp Stashon Rincon bo mester ta. Fábrika di blòki Valentina, blòki pa blòki tur blòki ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika di blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulina, pero kuidou pa bon brua pèrdè plaka, pasobra e fun ku ta bende blòki ta esun ku e bei Valentina, e bei di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, e uno mas tierno, mas dushi di mundu, lo nan ku bo ta kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Mucha skolnan me a laga sa ku webonan di winta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. Mas ku klaro, no lubida ku nan tin tera pa mata tambe nan di Punta Blanco Chicken Farm. Kwiter pa tur heavy equipment na kwiter bo mester ta. Bo tin mester un loader, bo mester un bobcat, bo mester excavator, bo mester dump truck, tur esaki kwiter, kwiter, kwiter. Nan tin porta y bentana di aluminium tambe. E stock di mas grandi na Boneiru aki nan di porta y bentana di aluminium ta na kwiter bo mester ta. Kwiter ruman nan ta warda bo, claro, na Kaya Corona pega ku Tung Fong Store. I Tung Fong Store bo mester bo mester algu pa bo bisti nechi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester un perfume, Tung Fong Store. Bo mester kos pa bo hasi bo kas bunita, Tung Fong Store mas ku klaro. No lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Seka Lisa bo mester ta. Oficina numero nos trea, Ingrid ku Ruth, bo mester oficina numero nos trea, mas ku klaro. Nos trea. Ora bo yega Boneiru, bo no por keda sin dal of purba bo suerte den e oficina di numero nos trea. Bo mester sa, nan tin dies kantor di numero rond Boneiru, nan tin nan hoofdkantoor situa na. Playa, tur esaki no strea ruman. Bo ke gana number? Kumpra bo number na no strea. Mas ku klaro, nan ta warda bo. Flamingo Party Rental pa stoel, mesa pa i mesa, tent, shaving dish, tayoba, stack, grill, tur kos pa bo fiesta. Flamingo Party Rental. Bo a kasa dos, tres bia kos un bai bon, bo tin pensa e kasa atrobe? Flamingo Party Rental. Devorsio dal aden, bo ke invita hendenan bin tuma noti divorsio? Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta hasinan primera santa komunion? Flamingo Party Rental. Aba mira Sara, ame mira Abraham, fiesta tin? Flamingo Party Rental. Flamingo Party Rentals. Nan ta warda bo na kaya AA Emerenciana number 36. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro. I tambe nan tin kuminda tambe pa gans, patu, powis, tur na. Kria bon. No lubida nan ta keda kaminda bai ya tobako i kria bon tin hopi kuminda pa bes saka kabi yega na kria bon. I tambe Constant BV, nos amiguita Liseta Zaragoza huntu ku Batun Zaragoza, bo mester un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa, mi ta rekomenda bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc usa un sistema ku ta traha airu vacuum, ora bo flush asi e ta hala e shushi bai kuné, un tiki awa ta basha i esei ta pone ku bo ta gasta menos awa. No olbida ku nan tin tambe e veneno ku ta mata tur onkruid tambe. Constant BV ku nan telefon shete ochenta, sero sero sinku i bo por swipe tambe na Constant BV. Kas di Musika Boneriano, bo tin un yu, bo tin un nietu, e tin seis aña, e mucha bo mes sa e ta hopi aktivo, anto bo ke pa ta un poko mas trankil? Bo ta hinka den e parti di drum di Kas di Musika Boneriano i nan ta siña mucha toka drum, anto kisas despues e ta toka drum den mesun grupo aki di Kas di Musika Boneriano. Kas di Musika Boneriano pa bo yusa siña toka drum. I mala Surinaamse eten, ai malas di lekkere pizza, di bami en di roti, oh God zeg, oh di moksi moksi, ai ai ai. Dushi mes ambo. Munda na mala Surinaamse eten, ya. Mitad di diesdos nan ta kuminsá. Bo por yama tambe i order bo bami, nasi i tambe bo roti. Kabrito na fòrnu, nan tin tambe galiña na fòrnu, gestoofde geit, gestoofde kip, ya. Shete ocho dos, diesinku ochenta i seis ta number di telefòn. Yama Mala Surinaamse Eten, djabièrnè, djasabra i djadumingu. I Union Mini Market. A ricibi fruta y berdura fresco ayer me pasa tardi, pero aki ta cantidad di fruta y berdura fresco a caba yega na Union Mini Marca cerca Patricia bo mester ta cu su crew na Caya Emerenciana caminda cu bo ta cumpra bo fruta y berdura fresco fresco, patilla, mango, milon, na ricibi tambe anasa tambe, esu se mandarina di papia mesa dushi mesua dushi. Union Mini Market. Awor Gartish, e number un na Boneiru den mosaiko i muebles di baño, tin mosaiko na diferente size i koló den stock. Pa abo ku ta kontratista, tin diferente hèrmènt i mashin moderno pa kòrta mosaiko di marka europeo. Krusnan na tur midí. Pa un trabou bon akabá mester usa hèrmèntnan di kalidat. Gartish tin diferente koló pa yena nachi i pego europeano na un prijs spesial den stock. I manera nos ta bisa semper, inbertí konsiente. Kumpra produkto di kalidat na Gartish Tegelwerk. Your tile and bathroom specialist. MCB take it to buy 60 aña global cu amigo Alianza de finanzas junto nos te celebra Nos te, mi pueblo votaré Grandi chikitu semper a konta ku e servisio ku nos a brinda ku hopi amor. MCB 60, tambe celebra. Mawe studia, kumpra outo, traha kas ku MCB. MCB 60, tambe celebra. Nos tin bo konfiansa, sigui konta ku nos. MCB. Hopi apresio pa e pueblo boneriano. MCB. Un vishon di generashon pa generashon. Rumbo pa futuro, huntu progresando. MCB 60, tambe celebra. Boluntarionan ta hasi e diferensia. Abo ta hasi e diferensia. Riba 11 i 12 di mart próksimo, nos ta selebrá e di 12 edishon di Bon Dut, e akshon di boluntario mas grandi na Boneiru. Tur hende por partisipá komo boluntario na Bon Dut. Bini ku bo kolega, amigu òf henter bo famia i traha huntu na bienestar di nos komunidat. Huntu nos ta hasié ku hopi dedikashon. Hasi bon, pasa bon! E siman aki deskuento riba tur muebles di baño. Your tile and bathroom specialist. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edishon di Tras di Notisia pa awe djaweps dies di mart. Asina nos ta sigui kaba nos tin dies dia den e luna tres di aña binti binti dos. Nos invitado awe ta e miembro di Konseho Insular Daisy Coffie, miembro di frakshon Coffie ku a bira independiente, pero den otro banda tambe den preparashon ku su Movementu bintiunu, binti bintiun, M bintiun, pa prepará pa elekshon di otro aña ku lo tuma lugá tambe den luna di mart. E fecha nos no sa ainda. Daisy, bon tardi, bon bini serka nos. Nochi bon tardi, bon tardi na tur ku ta sigui nos programa. Tende mi mas mihó awo? Sí. Sí? Ok, esei ta importante. Sí, sí. Danki pa e invitashon un bia mas den e programa aki pa duna informashon konstruktivo, edukativo i vooral tambe pa yuda forma nos pueblo di Boneiru eifó. Yen aki bo ta hot. Mi ta hot, ya. Bo ta bira heel bisti, ta bira solo, solo ku ta bria. Sí, inderdaad, ta bèrdat. Tin hopi aktividat ne den e último simannan aki rondó di, ya. bestuur, rondó di gobernashon, rasonnan pa kua ta a skucha mi òf a tende mi òf a lesa mi komunikadonan konsiderablemente basta un par di kos e simannan ku a pasa aki. Pero mi tin ku bisa si ku poko poko mi tin ku kuminsá duna mas atenshon na mi propio organisashon pasobra ku ta einanan mi ta kere ta bai tin e diferensia pa bin ku Solushonnan pa e situashonnan ku mi ta bezig ta point out n'e momentonan aki, pero ku mi ta kere tambe ta bon pa pueblo sa kiko tur ta andando paden den gobernashon. Mi a mira aki aya, aki aya no, un remarke mi a mira ku un persona ta bisa mi, mi ta hasi muchu hopi pregunta, mi ke bisa e persona ei i tur otro ku ta tin e mesun opinion ki pregunta nunka no ta dimas, ta bon pa bo sa kiko ta pasando paden einan den bo gobernashon, pa bo sa Kiko abo tin ku hasi mañan ku Dios ke òf kon bo por atendé ku e e gobernantenan, parlamentarionan, mandatarionan ku eigenlik ta einanan sintá pa fix it, handle kosnan pa bo mes komo persona, komo siudadano di Boneiru akinanan. E ta bon pa explica e pueblo cu e e hacimento di pregunta ta un derecho ancra tambe den Wolbes pa cada miembro di Eilandsraad tin loke nan ta yama vragenrecht. Exacto, anto ami ta kere Firmemente nochi den e parti loke ku bo no sa bo no ta komprondé, si bo no puntra bo no ta sa hamas te pa bo por komprondé te pa bin ku posibel solushonnan pa wak überhaupt si abo mes tambe por ta parti di e solushon. Mi ta kere firmemente tambe ku mi lo por drag aan huntu ku mi team solushonnan al kaso pa situashonnan ku tin den momentonan aki pero simplemente den momentonan aki no ta ami ta den gobièrnu pa atendé e solushonnan òf trese e solushonnan. Mi a purba te ku awor aki na duna hopi biaha sugesties, Sugerensia. sugerensianan, pero bo ta mira ku aya bandanan tambe si mandatarionan ta bisti e bril asina aki òf e e kapanan di di kabai ei asina aki ku ta aya nan ta kana kare di kabai bai e direkshon ei anto yori niun hende no ta vulnerabel ni ta skucha tampoko sugerensia di niun otro hende pió un persona ku ta den oposishon paso A keda demostrá na e momentonan aki ku aparentemente si bo ta den oposishon, bo palabra no ta konta. Loke mi no ta kompletamente di akuerdo kuné pa e forma ke ta bayendo den práktika, pero realidat, tristu realidat ta ku den práktika ta asina i nos komo esunnan ku ta den oposishon ta bezig ta eksperensi'é. Bisando esaki mesora mi ke hasi un korekshon tambe pasobra mi a tende siman pasá dos tres. entrevista di señor Gezaghebber ku kende ta menshonando un persona komo lider di oposishon, ami ke distansha mi mes di e pida aki pasobra mi no ta forma parti di un oposishon laga mi yam'ele kombiná ku tin un spesifiko lider ku ta liderando e oposishon ei. Mi ta Daisy Coffie, frakshon Coffie, En bèrdat den oposishon den e Konseho Insular aki, pero mi no ta wòrdu liderá pa niun lider di oposishon. Esei mi ke pa ta hopi kla eifo. I i de fakto e asuntu di oposishon koalishon tambe ta un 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 bisa un konsepto bieu. Den Konseho di Insular tambe di nuebe miembro ta diskutí, debatí riba temanan ku ta toka. Anto tin ora di vota, bo ta hay un mayoria ku lo vota i un menoria. Pero. Bo sa nochi For di 2015 ku ami a drenta raad ta e topiko aki, mi kersa mi a yega splika e kos aki un biaha kaba aki nan mes na e radio aki pero mi ta bolbe ripiti e pa esunnan ku kisas no a tende òf esunnan ku a tende kaba bolbe tende atrobe pa e sink in un tiki mas mihó. Na mi konsepto una bes ku nos a sali fei kampaña pasa elekshon anto ku pueblo a skohe nuebe representante di pueblo pa representa nan den e Konseho Insular, anto den un sistema di dualismo, segun ami no ta supos di tin kuenta di oposishon ku ku koalishon ku kolo ku nomber di partido etcetera etcetera. Na mi konsepto nuebe representante a wòrdu skohé demokratikamente den un elekshon Liber i sekreto. Liber i sekreto. E nuebe hendenan ei, personanan ei mester por sinta huntu i traha na bienestar di e gobièrnu. Lógikamente bo tin di e pueblo, sí, sòri. Danki Feliciano, bo ta lantá. Feliciano ta parlamentario, extra parlamentario. Exacto. Pafó di. Sí. Loke mi ke mi ke ilustrá ta ku e sistema di dualismo ta fasilitá nos asta pa hasi. E trabou aki hopi separá di e gobièrnu, dus e mandatarionan ku esnan ku a gana elekshon òf ku a forma e mayoria ta skohe, apuntá e diputadonan ku ta bai ku ta bai sinta den e bestuurscollege ku ta bira e kolegio ehekutivo. E sistema dualismo ta duna nos e espasio juist ku nos por ta nuebe conseher con ta yama Concejal. miembronan si miembronan di conseho insular cu lo mester por traha hunto controlando a la bes e colegio ehecutivo pero ketu bay nos ta den sistema dualismo cu segun ami Monismo eigenlijk. no ke mandi nos E dos ta dualismo oficialmente nos ta den un dualismo Pero ta pero ta practicamo. practicando monismo Si. anto esey bo ta mire den practica cu e Ta trese difikultat den e ehekushon di bo funshon òf di e funshon manera e mester ta di Konseho Insular i di un forma òf otro ke tu bai esnan ku ta rondó di mi ki ya ta ke tu bai ankrá, stanká, wantá, chambukando den De facto oposishon. nan ta puntra su mes si Konseho Insular überhaupt ta funshonando. No, ya, mi ku hopi tristesa na mi kurason mi tin ku bisa ku pa ami na e momentunan aki nos tin un Konseho Insular ku no ta funshonando optimal manera e mester ta. Mi ta lamentá esei di kurason pasobra mi vishon òf mi loke mi kurason ta bisa mi pa hasi pa mi pueblo ku a skohe nos pa sinta eiden pa representá nan, na mi konsepto na e momentunan aki nos no por kumpli kuné. Mi ta haña hopi yamer. No por òf no ta kumpli? Nos no por Pasobra cu e no ta bay den practica. Ok. Dus automaticamente nos ta bin resulta e ora den no ta cumpli cune. Correcto, sí. Pa mi ta dushi, no hace bon ser bon. Awor, la, mi ta, mi ta bini bek riba e temanan tambe cu tin. Laga nos bay bek un rato un suceso cu a pasa cu bo nomber a wordo menciona, anto mi ta gusta ora cu nomber di hende wordo menciona e haña oportunidad di bisa su banda. Delegacion di Eerste Kamer bin Boneiru cu anticipacion, nan a bisa fe den 24 di februari nan ta bini, nan lo ta 2 cu 3 di maart na Boneiru. Nan lo kier a papia cu diferente hende, entre otro Conseho Insular. Y a bin resulta cu e e conversacion no tuma lugar formalmente, oficialmente, debi cu aparentemente Daisy Coffie, si e wordo bisa, do, den presidio, Elvis Shingashu y Esther Bernabela bisa cu e reunion ey por bay door si, of e encuentro ey, pero mester bay porta cera. Anto ora cu señor Clark Abraham, cu ta presidente di e comision a invita reunion, el a invita toch e reunion, Einan tambe el a el a el a comprende cu gezaghebber a yama bisa señora Coffie no bin reunion, no bay reunion pasobra e delegacion no ta bay. Pa casualidad bo ta sinta na Pasangran, e delegacion a yega tog. Kico a pasa da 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 bo manera di trece dilanti? Wel, prome prome cos cu mi tin cu bisa bo nochi, e dia ey loke cu mi a bisa tur hende ey den mi ta sinti mi e bala di rugby, mane webo ey. Ku boshi hende ta koriendo kuné den e wega di futbòl merikano pa pasa mei mei pii tur hende pa yega na e otro banda di e vèlt. Anto Anto mi tabata hopi hopi rabiá e dia di di e reunion mes. Sí, pasobra ku. Mi ta mira kiko ta pasando, anto mi ta mi so, dus mi no mi no por mi no por hasi muchu i tur hende a kue nan posishon un dado momento, anto eigenlijk ora ku e yamada a drenta pa bisa mi ku e delegashon no ta bini, pa ami eigenlijk n'e momento mi a sinti manera un verlichting pasobra tin un solushon. Kiko tin ku bai tuma lugá. Pero al mismo momento, despues ku mi mi a mira, mi ta splika un beki kiko a pasa presis. Despues di tur e kosnan ei mi ta sinta mi ta bisa, ta ken tabata ta e hungadónan di e wega di American football aki? Anto kiko ta ta e meta? Anto mi a bisa na bos haltu despues di e reunion òf despues di a habri sera e reunion ei tambe ku mi no ta dispuesto tampoko mas di wòrdu mirá ni usá komo E persona cu mester di e un voto ey di dje pa por zet door cu cierto kiernan di cierto lidernan di fraccionnan. Kico a pasa nochi? Nos tabatin un reunion di presidio e dia anterior. Anochi, atardi. Den e reunion ei di mes bo ta pasa tur puntonan di agenda ku tin pendiente. Anto un dado momento nos a yega e punto di agenda ku tin e reunion di komishon di asuntunan interinsular i asuntunan di Reino su manisé. Korekto. Oké, si, nan ta ei mañan, nan ta ei dos or. Fine. Di ripiente, lider di frakshon, señor Shinashu, mi kolega, ta ta duna di konosé ku ta dikon e reunion ki ta openbaar i dikon e ta den komishon. Esei a bira un punto di diskushon entre tur hende eidenan pasobra n'e momentu ei ami a nota pasobra normalmente mi fractiemedewerker ta esun ku ta atendé post ku ta drenta. E ta informá mi di kiko a drenta, anto den kaso di e reunion ki mi tabata sa ku tin un oproep, e reunion ta tal dia, tal fecha, tal ora, i tambe tabata tin menshoná serka mi riba mi WhatsApp puntonan ku e personanan di Senado, dus di e Eerste Kamerledennan ku nan a duna ku nan ke kombersá over di dje di nan parti, banda di loke nan ku nos ke trese dilanti di nos parti. Ke nan a duna un agenda di nan? Nan a duna kuater punto, mi ta bisa bo un beki nan ta. Pues mi a prepará pa atendé ku e kuater puntonan ku nan a duna i mi mes a tin mi propio input tambe pa mi a duna e ata e mèrdia ei na nan. E momentu ku a bin e opheshon òf e diskushon pa ku e asuntu ku e e oproep ta di un komishon, dus pa un reunion di komishon i e ta un publiek, un openbare reunion als openbare reunion opgeroepen. Ami a nota mi oproep op dat moment mi dilanti ku no tin un agenda riba e oproep. Esei pa ami tabata un vraagteken of mi pregunta spesífiko den e reunion ei tabata dikon nos oproep, e konvokashon ta diferente di otro besnan, dikon e formato no ta manera otro besnan. E tabata e no tabata tin un agenda, e tabata un teksto ku ta bisa ku nos ta invitá pa un reunion di komishon ku lo ta públiko i den kua reunion e úniko punto di agenda lo tabata e kombersashon ku Senado ku ta di bishita serka nos, 45 minüt. Anto abou einan e ta bisa ku e reunion lo ta públiko. Oké. E konvokashon ki a sali fe un siman promé, ocho dia promé. Dus tur hende, tur aktor ku mester ta tei presente, Miembronan di komishon mas tur sobrá miembronan di Konseho Insular a haña e invitashon, mas e hendenan di Hulanda, di Senado. Ningun hende no a reklamá òf no a duna punto di bista ni nada riba e konvokashon. Dus bo ta gade vanuit teoria ku tur kos ta oké, tòg? Ami a sali na bisa, ora e diskushon a start, mi a sali na bisa ku tur hende mester sa Daisy Coffie ta para pa transparencia y bon gobernacion y na mi concepto representante di pueblo mester por papia semper publico. Porta abri. Openbaar, porta habri, bentana habri, tur kobe sin dak, whatever. Na mi concepto e Senado aki tambe ta personanan ku nos aki na Boneiru pa colmo de los colmos a scoge tambe of a bay urna, si, a bay urna di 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 votamento, di votamento pa a scoge kiescollege na aña 2019. Ta pa prome bes segun mi nos a, Correcto. segun mi no, ta prome bes Ta nos prome bia. a scoge pa nos hendenan di Senado. Pues nan tin un responsabilidad tambe pa cu nos pueblo di un forma of otro, pasobra nos tambe ta medestemmers, nos tambe nan ta representa, aunke nan ta te na Hulanda ya sinta. Pues, Ta nan ta controla e leynan cu ta bini riba nos. Exacto. Anto mi no ta mira un problema pakico nan lo no por papia an public cu nos hendenan kinan, cu nos, pa medio di nos, Automaticamente cu nos pueblo. Pero a bini ora riba mesa asunto di si nos no por papia vrij uit. Ami di papia vrij uit, ken no por papia vrij uit? Pasobra ami semper mi ta papia vrij uit donde sea cu mi ta, loke mi tin cu bisa mi ta bis'é. Mi tin mester di ta den por tras di porta cerá, bentana cerá pa papia un ke otro. E ora ei a bin riba mesa, despues di a pidi, a bin riba mesa, si pero nan lo sa si of no. Si ku e por e e invitashon òf e reunion lo bai ta abierto, públiko públiko pasobra usualmente nos tin kustumber di sinta e tipo di di bijeenkomstennan aki nos ta hasi nan tras di porta será. A disidí e ora ei Señor Gezaghebber a disidí e ora ei ku oké e ta bai yama griffier, no el a bai yama e delegatieleider di e Senado pa puntra un ke otro, el a sali pafó di di sala di reunion kaminda nos tabata reuniendo, dus mi no por bisa kiko a wòrdu papiá, ora el a bini bèk paden el a duna di konosé ku nan a e delegatieleider a duna di konosé na dje ku nan no a wòrdu yamá previamente dor di e presidente di e Komishon di Asuntunan Interinsular i di Reino. Esei a pone ku henter un un diskushon a bolbe kuminsá bin, sí, no ta asuntu, no ta un forma di atendé ku hende, etsetera, etsetera, etsetera. Ami ora i a bisa, mi a kuminsá haña mi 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 dudanan si Eigenlijk. Hoe begin nos ta bezig den? Sí, anto ami a hasi e pregunta e ora e señor na griffier, griffier abo ta tin contacto prome cu e hendenan, griffier a duna di conoce ke ta asumi su responsabilidad, e no tabata tin contacto cu niun niun hende di delegacion prome cu a saca e convocacion, pero nunca anterior nos a tin echt contacto. E unico contacto ke tabata tin tabata over dje agenda y e agenda a wordo manda door di delegacion pa nos. Pa nos sa kiko nan ta ke papia riba dje. Dus si no wòrdu, si no duna niun komentario over di e e openbaarheid òf no openbaar zijn di e e topiko, bo ta gaat ervan uit logikamente ku tur kos ta oké. Bisando esei, a bin e ora ei a yega na e akuerdo, paso antes esei mi a bisa griffier hopi duidelijk ku mester pone hopi kla ku ta ku mayoria di lidernan di frakshon presente a bin e ora ei un desishon ku nan ke trèk in e reunion. Ami a splika nan ku nos no tin niun instrumento, argumento no, nos no tin un instrumento den Wolbes ku ta permití nos trèk in un reunion. Esaki mi sa pasobra dos aña pasá ora nos a tin e problemátika enorme ku e asuntu di presupuesto ku a wòrdu vast ku tabata hopi lat na riba tur oloshi di mundu Ku e tempu ei e e presidente di e komishon di BNO a trèk in e reunion a bin resultá ku e kos ku a tuma lugá ei no tabata legal, no tabata por wòrdu hasí pasobra niun kaminda Wolbers no ta no ta no ta Preskribí no ku bo por trèk in un reunion, no. Ku una bes ku bo a konvoké kaba. Una bes ku e ta konvoká bo no por trèk in. Bo mester bai reunion anto ei bo por par'é. Einanan bo por bai, sí. Posponé. Dus mi duna esei di konosé, nan a verifiké ku griffier, griffier a konfirmá ku bèrdat nos no tin niun instrumento pa trèk in e reunion. Sí, pero mester trèk e in, mester trèk e in. E ora ei a bisa ku oké, ta bai wak kiko por hasi su manisé pa para e reunion. For di djeinanan, e otro dos lidernan di frakshon ku tabata ta presente a duna di konosé ku nan no ta bini e reunion ei si ta opgeroepen dor di Voorzitter di e komishon fiho. Ami a duna di konosé ku ami no ke ta parti di ningun bòmbòshi ni bululú balalá, paso mi ta haña ta gewoon un bèrgwensa nashonal henter e asuntu ki lo ta si nos mester tin tipo di diskushonnan asina ei e siguiente dia den sala di Pasangran ei. Sí. Esei mi a duna di konosé, a puntra mi. Overduidelijk si mi ta bin reunion, mi a bisa nan mi lo tei na Pasangran pero mi ta bai wak kon e kos aki ta desaroyá pa mi tuma mi desishon. Echo ta ku mi ke si pa pa figure out, dus pa buska pa sa sondia dikon e konvokashon no tabata tin un agenda manera kustumber i tambe mi a keda ku e vraagteken tabata nesesario lo mester a tuma kontakto ku e delegashon promé si òf no, dus buska pa sa si esei tambe ta in place yes or no. Nos a kaba di reunion, nos a bai kas, su manisé ami a bini ya Pasangran for di mainta, su mi ta traha tur mainta na Pasangran. E un di e lider di di frakshon di MPB a bini serka mi puntra mi kiko mi ta hasi por fin mèrdia. Di kuné mi a kontest'é ku mi no sa ainda ki mi ta hasi paso no no tin ainda no a sali un solushon, dus mi ta wardando pa wak kiko e solushon ta bai bira. Sí, no tin solushon pasobra segun el a bisa e ora ei ku e e presidente di e komishon fiho no kier a koperá pa trèk in e e reunion. Sí. Dus mi di kuné okey, dikon anto nos no ta bai e reunion, anto nos ta habri e reunion i einanan nos ta esun ku ke ta pidi ku nan ke e reunion, no, ta pidi pa e reunion por ta será. Anto e ora ei nos tin ku vota pa nos wak. Ku nos ta sali vg si òf no, anto a lo ménos no tin niun bòmbòshi ni nada e ora no, no tin nada mahos ta tuma lugá. No, nan no ta dispuesto na bin sinta ei den nan mes atòl manera e kos ta kana, pasobra nan tabata haña ku e kos a kana fuera de lo normal. Anto ami a keda ku mi pregunta kiko ta normal, kiko si pasobra tin kustumber di sinta tras di porta será, esaki tambe mester bai tras di porta será, mi ke menta hopi kos tin ku ta tin. Shemil kustumber ta hasi pero ku tiki tiki bo ta trese kambio den nan. Echo ta tambe ku mi a splika nan ku no lubida ku ami dia ku e kos aki ta kore for di ora ku Staatssecretaris Van Huffelen mester a bin Boneiru na e. okashon ei ora nos tabata tin e presidio ei tambe a boga pa staatssecretaris un kennismakingsgesprek pa prome biaha ta bin bla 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 porta sera. Ami a pidi griffier spesifikamente pa e notula ku Ami, Daisy Coffie, Frakshon Coffie, no ta pro ningun reunion di Konseho Insular ni tampoko di komishonnan por ta será a ménos ku tin un rason bálido di peso pa esaki tuma lugá. Anto ami tabata haña ku señora Van Huffelen promé bia na Boneiru, e mes a bisa, e mes a duna di konosé kaba ku e no tabata konosé nos situashonnan, el a lei su mes in, ta awor el a bin konosé e lugánan, dus kiko por bai fout einanan? Truene por hou rekening ku ta un kennismakingsgesprek e ta ta i mi ta kere pueblo lo a apresiá di por a tende Staatssecretaris Van Huffelen papia pa medio di nos den e sala di Konseho Insular ku pueblo. Dus fo'i djeinanan mi a bisa kaba ku ami nan sa mi punto di bista, mi standpunt riba e pida ei. Kiko a pasa riba e agenda ei tabata tin tambe kaba e bishita di Samira Rafaela ku ta Europarlamentariër i tambe nos a tin un reunion di CFT ku tambe lo mester a tuma lugá pero ku despues a wòrdu kanselá. E lidernan di frakshon ei a pidi ora i mesora Pa trek door e liña kòrá ku esun di Van Huffelen ta bai será, trek e door riba e otro. Sí, anto Samira eigenlijk a bini Boneiru Pa papia ku pueblo. pa papia ku pueblo. E su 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 petishon tabata ta pa e reunion tabata unu habrí, pero sierto lidernan di frak òf un lider di frakshon a geef a duna di konosé Ku no. ku si e bira habrí E no ta keda, e ta lanta bai. Anto e ora ei, ya, ami atrobe ku mi ta bisa otro bèrgwensa atrobe, pa nos pasa otro bèrgwensa, mi di ku nan okey, nos mi ta bai di akuerdo pa e bai será, pero no ku mi ta pro pa e ta pa e ta será, paso ata Samira mes ta bisa ku pa e no ta niun problema pa e lo tabata habrí. Pero mi ta kere si nos ke duna Samira espasio pa kombersá, pa papia, anto na un manera tòg sin muchu kos straño tuma lugá, laga e dal bai numa manera ke ta bai. Pero dus e ora ei ami ta kere nos no por papia di Daisy Coffie tambe tabata pro pa e reunion a bai a bira un reunion será. Paso tur hende ku konosé mi, tur hende ku a tende mi semper papia sa ku ami semper m'a bisa ku ami ta pro reunionnan tur den Konseho Insular ei ku vaste komesisnan tambe habrí. Echo ta ku despues ku e un ratu promé ku mi ta unu, señor gezaghebber a yama mi e dia di e reunion ei. Puntra mi si akaso ami lo kier a kombersá ku e voorzitter di e komishon pa wak si e ke trek in e reunion. Mi a bisa nan ku no, mi no ta bai, esei no ta mi trabou, ami no ta bai, mi no ta di akuerdo tampoko pa e wòrdu ingetrokken. Anto mi sa pa kolmo tambe ke no por wòrdu ingetrokken legalmente. Sí, dus e ora mi a splika nan ku no, mi no ta bai atendé ku e pida ei. Un ratu despues señor gezaghebber a yama mi bèk bisa mi ku awèl e delegashon no ta bai Pasangran. E delegacion a laga sa cu nan lo no bay Pasangran, nan lo no presenta na e reunion, dus no tin sentido pa kedi nan pasobra cu e dos otro lidernan di fraccion tampoco of tambe a duna di conoce cu nan lo no bay, pues lo no tin reunion pa mi sa esey. Anto yo rima bira mi di cune ok si no tin reunion e ora ey mi tambe ta bay cas. Pasobra mi tabata na Pasangran, mi di cune mi no tin nada di keda haci ora ekinan si no tin reunion. Mi a keda na na Pasangran banda di mitar i dos nei mi a sali for di mi fractiekamer, subi mi auto, ora mi auto ta pará na BC, ora mi ta subiendo mi auto mi ta start auto mi ta mira e Delegashon. delegashon si ta kore yega, parkeer e bus a para na banda di Pasangran e hendenan ta subiendo trapi anto dan tras tambe mi a mira señor Gezaghebber tambe su auto ta kore yega parkeer mi a mira señor Gezaghebber krusa kaya bai direkshon di Wilhelmina Park direkshon di Pasangran duru duru dus Einanan a pa ami, mi mi mente mester a traha hopi purá pasobra mi tin ku tuma un desishon. M'a kaba zeg af, promé ku m'a sali bi mi outo mi a kaba manda mi afzegging bisando nan ku komo ku señor gezaghebber a informá mi ku e delegashon lo no ta ei i esei so tabata e úniko punto di agenda pa e reunion ei, pues mi ta kere ku no tin sentido pa mi ta einanan, dus mi ta bai kas. Pasobra e ora e reunion no tin, no ta bai dor si e delegashon no ta ei. Pero ora m'a mira e hendenan a yega y señor gezaghebber tambe ta Subi trapi na kare no señor gezaghebber no a subi trapi mi Wilhelminaplein tabata yen yen di turista di momento. Ami disidí di ya, si delegashon ta ei, ami den mi ròl di representante di pueblo ta ei den mi mester ta kaminda e delegashon ta. Mi por ta subi mi outo bai kas e ora ei si nan ta einan. Si nan no ta ei, nan no ta ei. Pero mi funshon, mi responsabilidat mi tin ku karg'é i mi mester ta paden. Dus e ora mi a disidí ku okey mi ta baha for mi outo bèk, mi ta bai paden. Mi a yama griffier miéntras mi ta kanando einan pasobra ta hopi drùk p'e sa ku mi ta na kaminda, ku mi ta biniendo. Dus nan a. Mi a yega net ora ku tur hende a kaba sinta kaba tuma asiento. Ya e reunion a wòrdu habrí, nos a nos a konstatá ku no tin quorum i nos a sera e reunion. Un oportunidat pa nos a papia komo representantenan di pueblo ofisialmente nos a pèrdié asina. Den un fractie van een seconde nan modi papia. Mi ta lamenta con e cos aki a cana. Mi ta lamenta henter e hype cu a bin eromheen. Mi ta lamenta tambe e hecho cu ami ta sinti den e momentonan aki cu tin un wega a wordo hunga di un forma of otro. Mi ta contento. Compaña cu mentira tambe. Si, mi ta contento cu mi tabata ainda den e parkeerplaats caminda mi auto tabata parkeer ey dilanti BC e momento cu e. Konvoi, e bus a kore yega ku e delegashon ku mi por a en todo kaso ainda hasi akto di presensia pa mi tabata tei na e reunion manera ku kualke representante di pueblo su deber lo tabat lo Un kortiko. ta. Bo a papia ku un miembro di delegashon, e presidente, mi ke basa ku un potret kuné. Sí. Kiko nan opinion ta? Nan opinion ta òf ya loke nan a splika mi ta ku niun momento so nan no a bisa ku nan no ta bai e reunion. Al contrario, parce cu lo a purba, of señor Gezaghebber lo a purba na convence nan cu no tin mester di bay e reunion, nan a bisa cu nan ta bay e reunion. Esaki ta loke cu e e vice delegatie a a bisa mi y tambe otro miembronan di e delegacion tambe a bisa e mesun cos. Pues niun momento so no tabata tin al caso ku delegashon lo no a presentá De na facto, Santana. de facto den etica di politica e suceso ei merece un despensa na e delegacion. Pasobra bo por laga un delegacion di un pais yega na bo lugar, anto pa nan ta bira schermutselingennan di di mucha chikito kinan, ni Sí, nan ami. ni pueblo no ta hecha. Klopt. Ami personalmente, ami a pidi despensa fo'i despues ora del e reunion a wòrdu será na Pasangran ei, ami personalmente a pidi nan despensa na nòmber di henter e Konseho Insular ei mes i na nòmber di pueblo, paso mi ta tin hopi bèrgwensa nochi. Mi Si, bo tabatin bo pidi hopi un hende, bo bo bèrgwensa. pidi un hende respetá bo, bo mester respet'é. Eksakto. Anto, ya, bo sa, mi ta bisa, pa loke sea ku por tin. Pero kiko por tin ku bo ta skondé? Mi no sa, pero pa loke sea ke ta, mi ta haña nos deber komo representante di pueblo tabata ta pa ta einanan presente. Ta 45 minüt! Nos niun ta muri. Niun hende ta muri. 45 minüt ta manera Javier ta sera, e ta kaba. Puntonan ku nan ta kere a trese dilanti òf ku nan tabata ke haña informashon di nos di dje. Asuntu di Bolivia, asuntu di Bopec, asuntu di duurzaamheid akinan, duurzame energie. Ta tin un mas Pobresa? aki, po, armoedebestrijding tambe. Sí. Dus Tópikonan ku ta tópikonan kayente awor aki. aktual n'e momentonan aki ku nos tur ta sintá kuné ku manera un batata kayente den stròt, Buscando con pa sali for di e impasenan cu tin riba e terenonan menciona ey. Banda di esey no menciona mes otro cosnan, subida di prijsnan di web, subida di di costonan, tur e otro conan cu ta bin derbij kijken na enanan cu tambe lo a bin riba mesa pa e horario di di intercambia aunke sea ta Corto pero fuerte. Sí. M'a tene un otro entrevista cu mi colega señora Bernabela a duna di conoce cu 45 minuut no ta suficiente pa nos a papia tur e dolor di cabezanan cu nos tin, pero ami ta bisa nul minuten ta pio cu e 45 minuut. Cuanto boso ta papia ora boso ta bay Hulanda? Ora nos bay Hulanda nos ta haña nos ta haña citanan di mei ora. Cu e mes delegacion ei? Cu e mesun delegacion ei. Pero te bia ta conta cu bo ta bay. Aparentemente. Ah, ok, si. E bia di bia di bia Hulanda ba dushi. E ora nan si e mei ora ta conta. Ok. Nos a comprende bo mot. Esey ta trae longo, bo a splica bo punto di vista. E temanan cu bo a trata, ta conoci stadion, botica, Bon lap. Mi mag, mi mag bisa algo Claro, bo mag no. Mi ke, mi ke. Si no, mi tengo, mi tengo, si, pa, pa, pa bo mira mi no. Mi ke, mi ke enfatisa tambe ku. Loke mi a haña jammer tambe ta ku mi ami sí a prepará pa e reunion aki. Mi a prepará henter un un dokumento ku mi kier a entregá pasobra mi tambe ta konsiente ku 45 minüt bo no por bisa tur kos. Anto ta mi so t'ei papia, ta tur lider di frakshon lo mester a papia. Laga nos bisa por ta sinku minüt pa nos tende nan puntonan tambe den e 45 minüt. Dus ami sí a prepará di tal forma pa mi por a hasi mi trabou di representashon di mi pueblo. E documento mi a entregué anochi. Sí, pero mi ke men di, ya, e no ta, e no ta meskos ku si mi a haña espacio pa mi introducié. Exacto. Pero. Ta bon bo ba mand'é prensa tambe? Ainda no, pero e ta bai. Sí. Claro, a mi ta mira nada sconde un koko ta di bo. No, klopt. Si ta kos di bo. Gobernante no mester tin nada di skonde. Claro, ta su, un ta su kos, ta kos di hende e ta dirigi. Ta manera bo a dirigi se lugar ei mester ta traha. Di glas, bo a bisa den fe tiempo e drenta politica, di glas, anto na kada skina ku speaker. Bo mira nan. Si, anto mi no ta mira, loke sea ku bo tin ku papia. Wak, nochi mi ta komprondé ku tin ora den politika bo tin ku tuma sierto standpuntonan òf desishonnan ku kisas ta impopular ifo. Pero si nan ta desishon nesesario ku mester pa kosnan drecha, so be it. Anto fe ora ku bo drenta e e kaminda aki, bo sa ku tin un ta tur kos ta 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 suku ku sweet ku Sí, ku ta dushi. rosa. No. Tin sumpiña Tin ku tin e anto rosa tin ei. segun mi tin mas sumpiña ku tin e rosanan. Correcto. Segun ami tin hopi mas sumpiña ku tin rosa. I pa bo yega na e rosa bo tin ku tin ku hinkau. Exacto. E sumpiña Anto tin ku anto mi hinkau. ta bisa no tin riba dje tampoko ku bo ta un un persona transparente pa eifó pasobra eifó tambe ora ei sa eksaktamente kiko ta pasando, dikon tal i tal ta pasando. Pero ku e e ya asunto di di manera kore skondi hunga tapa kara aki nos no ta yega muchu leu. No, no, mi ta bese mi ta bese mi a bisa bo den kuminsá segun mi e Konseho Insular no ta funshonando manera debe ser dus de fakto boso ta bai den hopi tempo hopi energia pero Sí, Bo, anto bo, ta si pesei. laga mi ta honesto, puntra bo honesto. Bo a, bo a duna hasi tur bo best despues bo bira independiente, prome ke esei tambe natural, pero ya esei bo ta tin malesa. Kiko bo por bisa tangibel tende e Konseho Insular aki a produsi den e tres aña aki? Bo, na Ah, lei, wel. na kiko, mi sa. Nada. A produsi Tristu nada. toch? No mi sa nada. Cuanto Hopi debate, discusion, cuanto debate a hopi bai riba maneha? oranan, hopi, hopi oranan hinká aden, Na hopi, schorsing, na eh, kiko. hopi eh, esfuerso, hopi konosementu di diferente hende, diferente konseheronan. No di mi parti so, di No, no. tur e frakshonnan mes, mi ta imaginá mi. Hinká aden, anto pa bo tin ku sinta mira bèk riba, um, eigenlijk, pa si nos pone resultado, Nada. Nada. Ok. Mi ta haña hopi jammer. Um, paso mira riba mira abou, bo ta hinka, ami sigur ta hinka hopi tempu den preparashonnan di lokenan ku mi ta bai kuné raad òf ku mi ta hasi pafó den medianan sosial promé ku mi yega raad òf despues ku mi a sali fe raad. I i un ta un ta un ta un ta fe shelu nan ta kai bòkòrò No, tra riba no. mesa no. Tin trabou, tin oras. di Buska informashon. Sodó di hopi hende pa por haña e un sondeo ku resultado na drechi pa bo sa over kiko bo ta papia. Ok. Lechi plamá bo por koe mas No, na bieu ta klopt. bisa. Awor aki ta mira mira dilanti. Awor bo ta bai elekshon. Kiko ta kiko e pueblo ta skucha bo ta ta lo por bisa bo besi por bisa tene te esaki ta hasi nos diferente for di otro for di politica i bate awoki. Un dos tres punto ku segun bo bo por Ok. bo por ilustra. Kòrda ku nos tin ku sali ainda den mas mas an publik ku M 21 pero loke ku e grupo di mi ku ku mi mes ta para hopi firme p'e ta Akshoná, dus literalmente den praktika hasi loke ku ta wòrdu papiá i no papia so. E parti di inklusividat, tur hende ta konta, tur hende ku tin un abilidat, un kapasidat ku por aportá pa nos por yega pa logra e metanan pa un mihó Boneiru, un mihó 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 kondishonnan pa kada siudadano akinanan. Anto no pa un ratu, pero pa e futuro generashonnan tambe, p'e kos ei ta vastgesteld. E parti ei tambe, e parti di inklusividat ei tambe ta konta. Nos tin tambe e parti di solidaridat. Un parti hopi importante tambe, Nochi, ku mi ke toka, ta e parti di. partisipashon di nos siudadanonan. Esei pa ami ta number unu pasobra ku e meta di M 21 ta pa e hende ta sentral. Dus tur loke ku hasi mester ta na benefisio di e hende, di kada hende, kada siudadano, chikitu te grandi, whatever, Desabilitá, no si, desabilitá, loke muhé, sea, pero hòmber, e, sekso, tur sort. si. Oké. Ta p'esei Awor, tambe nos a skohe e ideologia sosial liberal liberal. pasobra Mi ta kere firmemente den duna espasio, krea espasio pa kada un hende por desaroyá su mes to the max riba e tereno ku e ta destaká mihó, pero semper i kuando nos por hala mei esunnan ku nan so no por. Dus nos mester por take care di e pida ei tambe. Bisa loke bo ta bo ke hasi, Ta otro fe hasi loke bo bisa. Ok. Si mi tende bo papia di inclusividad, si mi tende bo papia di participacion di e pueblo, énfasis riba e hende, bo tin un idea con bo ta bay institucionalis'é cu no ta djariba sintá den bo kantoor bo ta bisa ok mi ke mi ke hasi tur cos pa e hende, pero nunca papia riba e hende, papia di e hende, pero nunca cu e hende mester. Pero bo sa tin pensamiento, mi a tende bo ta anuncia por ehempel tertulia. Sí, tertulia ta un instrumento ku mi a introdusí aki na Boneiru tres siman pasá, si mi no ta kibuká. Nochi mi no ta e tipo di lider pa sali an publik riba media ku eseinan konstant ku kiko nos ta hasi, awor nos ta tal kaminda, no. N'e momentonan aki pa ami ta hopi esensial unu formashon di nos hendenan eifó. Anto pa nos yega na e parti di partisipashon tambe di nan, mi a bini ku e konsepto di tertulia. Kada siman nos tin un tertulia den un bario. Nos a bai kaba Rincon, nos a bai kaba Antriol, e siman aki. Por cierto, Por awe. cierto ta awe, pasobra ta riba djaweps, semper ta riba djaweps. Awe nochi nos ta den e bario di Norte Saliña, mi descendientenan di parti di mi tata. Ku e e mira un tertulia ta eigenlijk un un bijeenkomst, un reunion di e hendenan di e bario mes, di kaminda nan ta haña espasio pa nan duna di konosé kiko tur nan ta karesé di dje den nan bario, kiko tur nan lo ke mira den nan bario, kiko ta e problemanan ku komo e e siudadano den e bario ei, kiko ta e problemanan ku nan ta enkontrá, tantu komo nan so riba nan mes bibando den e bario, pero tambe komo e komunidat di e bario. Anto hasiendo esaki nos por deliberá i diskutí i Tambe yega na na posibel huntu na posibel solushonnan ku lo por tin di manera ku nos por ehekutá eseinan den práktika. Mi sa mi no ta den gobièrnu na e momentunan aki, mi ami no ta parti di e gobièrnu sinta, mi ta sosteniendo te ainda señora Den Heyer ku tin e parti sosial, dus hopi biaha mi ta purba sluis dor na dje sierto Lo lo nan Sí, cierto, sí, cierto bosnan of cosnan cu mi ta tende eifonan, pero ta keda semper na e gobierno di turno cu ta sinta pa haci algo cu e informacion. Y na mi concepto no ta haciendo mucho cu e informacionnan cu tin eifo, pasobra nos tur sa cuanto dolor tin eifonan, pero nos no ta mirando den practica di berdad algo tuma lugar pa alivia e dolornan cu tin eifo. Pues. Den mi konsepto awor aki òf den mi mi kaso awor aki nos ta bezig ta vergaar bijeen, kolekshonando informashon di kada bario ku e ku e mira pa nos por traha tambe den nos partijprogramma aworó. Un, un, ya, loke se, Ke men, ke men, lo, lo, lo pone sigui mi yuda. Bo por garantisa shon ku ta bai tertulia, of esunnan ka bai tertulia, ku lo bai sigui bai tertulia. Kisas bo tin otro plan pa, pa tin komunikashon ke bario. Bo por garantisa ku mañan ku Dios ke den bo por programa di partido i muy probabel den bo programa di gobernashon, si bo yega asina leu, ku nan ta mira bek i no ta Nan bin skucha aporte. no so. No, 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 no. Paso nan ta bin scu, no ta un Manera lezing bu mi ta bai defunto, tene. defunto Bruce a bisa habri habri come coi eh, eh, cas di partido manera un un un, tra, un trampa despues ora eleccion pasa dal cos cera no entra mira no entra mas. Ratufa. Ratufa, si, tengo ratufa. Dus e No, e e no, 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 e no. ta E scucha intencion ta. No skucha so, Nochi. Tertulia ta pa tur hende partisipá. Daisy Coffie no ta bin bin duna charla. Ok. Nos ta sinta huntu pa nos deliberá, diskutí i mi ta ei naturalmente pa duna kontesta riba Lógiko, si. preguntanan ku tin. I duna konseho komo punto di bista ta asi. Pero e main point ta ku nos ta haña informashon di e bario mes pa nos por hinka den e partijprogramma kaminda ku mañan ku Dios ke E hendenan dje bario ta mira nan aporte den e partijprogramma i TZT tambe den e bestuursprogramma. Ok. Un punto masha importante ora bo ta papia di inovashon ta ku na momento ku bo hañ'é tempu bo bo ta bo ta ta wak den bola di kristal. Ok, nos niun. Abo bo a traha un programa kisas basta la mester manera den un bachi, pero situashon por kambia. Si nos mira awor aki den mundu, mundu ta bòltu riba su kabes. Dus e fleksibilidat ei tambe bo ta splika esnan ku. Zeker weten, sigur sigur. Wak, nochi mi no ke bin ku un kos kompliká ku yen palabranan grandi ku frasenan di di vijf samengestelde zinnen ku eseinan ku e hende no ta komprondé. Algun dia mi no por ta komprondé, ku bai skol. No, mi ta kere importante ta. Low volume, high end. Sí, mi ami ta kere importante ta ku nos mester por pone nos mes na e nivel di e pueblo eifó. Si esun di mas chikitu ta sirbi ku e forma di goberná, outomátikamente esun te ariba ya tambe ta bai mei. Pero si omgekeerd, si bo enfoká riba aya riba so, e chikitu ei no outomátikamente ta bai mei. Muy probablemente ta bai mei mes. Eksakto. Anto esei ta e e loke ku ami ta purba na trese dilanti, laga nan komprondé pidi, pasobra mi ta habrí tambe pa tur informashon, tur aporte. Laga nos ku un ehèmpel manera bo ta kai bisa, vivienda. Si nos no regulá tramenti kas, E merkado liber ta pusha e prijs di kas asina haltu ku unu, bo no tin kas sosial pagabel, pasobra prijs di material ta subi, i di dos bo no tin klas, bo no tin kas tampoko pa hende kumpra, i bo no tin kas pa hende hür. Òf tin kas pa kumpra pero no hendenan di e sèn ku nan ta pidi pa e kas. Oke, i ora di hür tambe, hür nan kuminsá subi. Ke men Pa hende komprondé, bo por, si bo habri bo, bo, bo komunidat pa un grupo privilegiá so subi, esun ei bou Nan no ta yega nunka na turno. Ok, Nunka. ke bay nan komprondé ta ki bo, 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 Anto, bo anto liña ami ta. ke bolter e piramid ei eigenlijk. Korekto. Dus e piramid ta normalmente riba su banda hanchu abou, Sí. anto nos mayoria di nos hendenan ta di e parti abou ei. Sí. Anto bo ke si nos pens'é un ratu, kue e piramid ei pone riba e punta, anto mi preferensia òf mi prioridat ta Tur hende, pero zeker weten e e E base. balki ku awor aki niun hende no ta kòrda riba dje ei, e balki ei mester haña prioridat pa nos trèk nan pa wak si e piramide ei por bira un blòki. Aha, m'a komprendé. Tur hende mester bira gelijk mas o ménos Sí, aworó. entonces Òf mas- a lo ménos e mester bira un tiki mas ménos spits Sí. asina. I i i bo liña di pensamentu ta ku si nos bisa si ku Dios mañana ku Dios ke bo haña sosten i konfiansa. Despues di kuater aña bo por mustra bo pasobra awor aki awor ki mi no sa ke gobierno ki por mustra despues di kuater aña. No, e e intencion ta E kayanan e por kada e por kada ku nos den kayanan mustra nan kon e kayanan ta. No, anto Edificionan di gobierno No, tur ta no, no, kibrá. no, tur tur loke ku nos tabata tin riba e ya riba e lista ku mester a tuma lugá den e Kuater añanan. e kuater añanan ta eigenlijk ke tu bai mitar mitar ei. I nos ta yegando final di e e zittingsperiode di kuater aña aki. Mi ta kere bo mes sa manera kustumber despues di e reses di juli aki di Konseho Insular ei tambe. Ta tur piskadera. Si, tur hende lo ta drenta e modum di Kampaña. di kampaña. Dus no lo no tin muchu kos mas pa bai tuma lugá. Loke nan ku tin manera, mi usa nan propio palabra, den pipeline awor ei ta kosnan ke pipeline lo tin ku skupi afó ainda. Ta ei ei nan esei tambe lo ta dependé di sierto laga mi yam'é rekesitonan si nan ta voldoen na dje, si nan ta kumpli kuné pa e por e pipeline por skupi. Pasobra e pipeline hopi bia ta e line e pipa entre aki ku Hulanda ku si aki a eigenlijk kumpli ku sierto Exigencianan, anto e liña, e pipa ta subi. E Pero mi resultado. telefon, hibamento di campaña, den direccion di cen. Hype rondó di kampaña, propaganda, banda, anyhow, tur sorte kos ku sa tin tradishonalmente. Kiko lo hasi M 21 diferente den e momento di kampaña? Atrakshon di kandidatonan, formashon di lista, etcetera. Pa bo ta duna dos minuto pa konte pa nos saka pueblo ta e papia ku bo. E pida aki mi ta kere mi ta laga un tiki sorpresa pa pa eyfo un rato. Loke si mi por divulga ta ku nos. Hoofdlijn akkoord. No, loke si mi por divulga ta ku nos forma di bai werf kandidatonan lo ta totalmente diferente for di loke ku nos a konosé te ku awor aki. E lo bira un openbare werving. Sí. Un soort di solisitut habrí. Solisitut, sí, habrí. I mi ta kere tambe e parti di hiba kampaña no konta ku Daisy Coffie òf Frakshon Coffie, tampoko M 21 pa asuntunan ku nos a atendé kuné di forma tradishonal semper. Ami ta kere ku si nos ke mira un diferensia di bèrdat pa ku Boneiru, nos mester kuminsá na e kambio di e mentalidat. Anto e kambio di mentalidat ei ta bai sam sam den man ku e forma kon nos ta atendé ku nos hendenan. Duna nan fiesta we, duna nan koi kome, duna nan koi bebe, no ta un garantia pa mañan ku Dios ke e gobernashon ta bai na òrdu anto na benefisio general, na interes general i benefisio general di kada siudadano. Esei ta un kos pa trese un hype, duna bo e adrenalina ta kuminsá kore den bo body, anto ya mi ta plak na tal i tal partido pasobra nan tin e fiestanan por nada, kaminda nos por bebe tambe na prijs barata, kaminda nos por kome na prijs, pero mi ta mi ta kere ku por verwacht di M 21 hopi mas riba e tereno edukativo, informativo, formativo pa nos por yuda kambia e mentalidat eyfo. Mi sa ke no ta fásil Nochi, pero mi ta kere firmemente den si nos ke ser E diferencia, nos mester haci e cosnan diferente. Pasobra si sigui haci e cosnan mesun cos asina aki, te mesun resultadonan di tur tempo, di tur e setenta añanan cu nos tin Eilandsraad aki, nos ta sigui haña. Ok. Mi ta biba algun pregunta pa haci masha interesante. Oyente bo ta na liña? Ay la cera. Eh, el a scapa mi fe mi cabes. Pero en todo caso, ta bay riba e campaña cu cu bo ta bisa bo san ta hibando ey. Ka cambio di mentalidad. Bo ta sinti den pueblo, pasobra bo ta canando den pueblo, bo ta tertulia, bo ta, bo ta sinti den pueblo ke pueblo berdad ke algo diferente? No conteste na, nos tene oyente. Nos tin oyente na liña? Si. Si, si. Laga bai aire, laga bai di aire. Hallo? Si. Bon, cuminsa conteste. Ok, nochi laga mi pone asina aki. Tur hende ta fada eyfo di e situacion cu nos ta den. Tur hende ta consciente cu nos no por sigui manera cu nos ta bayendo n'e momentonan aki. Dus, kico ta pasa? Tur hende ke mira un cos otro for di loke ku nos tin n'e momentonan aki. Dus ami ta kere ku mi por bisa ku ku tur firmesa ku tur hende lo ke mira un diferensia. Mi ta spera ku tur hende lo mira di bèrdat e diferensia tambe otro aña ku Dios ke. Oyente bo ta lia. Bon tarde nochi. Bon tarde. Kon bai Daisy? Mi ta gosa bo nivel ku bo a subi alto alto. Mi kier sa ku bo a pasa shelu. Un di maki bisa esei pero ta esei ta e bèrdat. Daisy bo sa kiko? Mi ta drumi mi lanta mi orea a a kosa ora bo di Era era bida. Ai laga e nek nochi. Tende mi asuntu bo pek anto ku Bolivia bay bay. Si. Kiko Gezaghebber Edison Rijna tin skonde? Kiko e tin di skonde? Ja. Bopec anto ku Bolivia. Bolivia. Enenan ke kaba di bisa ku ta un ko fantastiko nan a sera ku meneer Breemhaar ku ki yama ki yama Bernie nan a kana ku koboy kosa. Anto te kosa ki enenan tin skonde? Paso wak manera Daisy a bisa. Esther Bernabela mester tin bergwensa. Na Hulanda no, cuar, 30 minuut nan ta haya Daisy, bo por bisa henter e pueblo di Boneiru pa tur e seis islanan. Klopt. E Ah, pa tur seis isla? Tur seis isla nochi. Y otro? 30 minuut. Anto bo sa bia pasá no, esaki Clark no sa. Bia pasá ku Clark nan ta tin e úniko hende ku ta tin e e debat live ku mi por a mira, Jeroen Rekoor tabata den. Anto esaki tabata gesloten. Anto e tres. islanan a pidi pa e ta habrí, anto despues e kos aki a wòrdu habrí ku mi mester a bèl klar bisa homber pabien boso hañ'é habrí. Anto Gesehaber Edison Reina tabata den. Daisy, mi ta spera no ku Boneiru kompleto e bia aki vota pa abo i Clark Abraham. Pasobra e manera ku ta hibando destino di futuro bienestarnan, destino di hende grandinan, destino di Boneiru kompleto, no. E Mi ta spera ku e lo tuma un pausa di su mes, tuma honor na su mes tambe, paso nos hendenan ta kosa. Nochi mi tin un pregunta pa bo, ki dia bo a trese Ding? Domacassé, Edison, Ellis, ke mas? Gerald, Silbery tampoco a bini. Ki dia nos a scucha nan? Mi ta Paso spera. corda bo nan tambe concejal. Sigur, Deze sigur. un bia mas. Mi ta goza e vibe cu bo tin, sigui cune, pasobra mi ta spera di curason Daisy cu abo, bo partido lo saca Pa bo kue maske dos asiento. Un danki. Danki Betty. Dus e pueblo bo ta sinti e e e pasobra kòrda bon ora elekshon kuminsá ainda bo nan kuminsá ataka bo. No. Òf ataka bo. Nan Sí, no, kuminsá pero mi bini ta ku komprendé. e ban pone positivo. Nan kuminsá bisa kon nan si ta kere ku nan por drecha loke tin awor aki. Pasobra i nan tin e manera pa Konvensé pueblo. Nochi wak Daisy ta mane bo ta mira mi aki asina ki mi ta mi no tin nada di skondi mi no tin nada di kre si mi no tin pior ke porta ke bentananan ku mi sta abri na na konseho insular mi no tin nada otro pa mi ofresé ku no ta e persona aki ku su konosementu ku su kapasidat anto e E forsa, e deseo, e vision pa mira nos muchanan mañan ku Dios ke i nan generashonnan miho aki na Boneiru ku loke nos ta bibando na e momentunan aki. Pasobra mi no ta deseá mi yu, ni su yunan, ni buñetonan e situashon ku nos ta bibando den n'e momentunan aki. Mi mi ta kaba rond af e e frase un bes aki, laat mi tende. Sí, oyente bo ta liña. El a sera kaba. Sí. Dus bo ta puntra mi kiko mi tin pa ofresé? T'esei te. No, si bo a bisa kon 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 Ah no, sí. e pueblo, so bo ta papia di kambio di mentalidat, no? Pueblo pueblo no no mester verwagt di Daisy nada di tiramento di lodo, nada di bai boka bai bin ku hende. Esei tur mi koleganan. Ex coleganan tambe sa nan conoce mi. Ami no ta e tipo di hende di subi media type cos contra hende of bay radio bay papia cos contra hende. Si mi a papia algo, si mi a menciona nomber ta paso ta algo cu a pasa en realidad. Ta algo cu a pasa den practica y ta algo cu ami mes ta tey cu mi sa cu ta asina e cos tabata ta. Paso hende di cu cua di cu cua di tampoco mi no ta bay su tras. Oyente bo ta liña. Daisy. Dal bai. Mi ta tende bo no. Anto bo sa e kos aki a sorprende mi poko. Ta bèrdat ku tin un delegashon di Hulanda bini pa bin papia ku bestuurcollege di Boneiru? Mi ke pa bo ripití e palabra atrobe pasobra bo sa. Konseho Insular, eh? Deze ta bestuur. No, despensa, Konseho Insular. E kos aki ta da mi poko straño pasobra ku si un delegasishon di Hulanda ta sali bini Boneiru pa bin papia ku Konseho Insular, Ta algo hopi grandi. Ja. Anto pakiko tin di skonde? Ja. Ok, laga Kiko kontestá. sa kiko tin di skonde? Laga kontestá. Ibi, bon tardi. Sí, tabata tin un delegashon kinan siman pasá. No kualke delegashon, e Senado, e Eerste Kamer ledennan ku nos mes tambe a bai urna pa bai vota p'e na 2019. En bèrdat nan a bini, tabata tin un agenda pa kombersá ku Konseho Insular dos ora i mèrdia pa kuartu pa tres dia dos di mart siman pasá djarason. Lástimamente ta solamente señor e lider di di frakshon di Partido Demokrat i mi mes persona a asistí. Pues nos dos so No por a forma quorum, dus pa motibu di falta di quorum e reunion ei no por a bai dor. Ok, esei ta esei ta e bèrdat. Bo di bo ta keda kab'é ta nèt bon pa bo kab'é. E frase ku nos ta papia di ku Daisy ta manera Daisy ta. Sí, anto ku mi ta kere tur hende sa tambe eifonan, e mi mi koleganan i opositor i kontrinkantenan tur sa kon ami ta, ta manera nan a konosé mi asina mi ta. Dus si nan ke bai radio, ku nan ke bai prensa, ku nan ke bai social media, yene yen. Nochi ami tin tempu perde ku otro hende. Mi mi energia i mi tempu i mi konosementu, mi kapasidat, mi ke hinkele den M 21 su tim, pasobra te tim ei pa ami ta importante pa ta sufisientemente bon prepará pa nos por ta un opshon real pa Boneiru su siudadanonan otro aña ku Dios ke. Bo a pensa kaba ki dia boso ta ranka sali ku kampaña? Sí, pero mi no ta bis'é ainda. Pero e ta di dos mitar di aña, ta prome mitar. Sigur, sigur ta di dos mitar di aña. Exactamente. E ta di prome mitar. No. Ok, forsa, tur kos bon, nos lo trese bo bek den otro, mas otro programanan ku tin. Asina aki mi ta pasa hopi ora na media. Danki. Danki pa invitashon, felis atardi na uni tur. Te mañan ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta.